tired, maybe a little too much, 'cause now it's hitting me harder, it's just a little too tough. It feels like I'm running from the world, just like I had something to say. It feels like I can take over control, I never had it anyways. So what do you want from me? You got me feeling like I'm never enough. Just say, what do you want from me? You give me nothing when I'm waiting for love. Just say, what do you want? Getting older, maybe it's just a thing about growing up. I didn't think that life could get any colder, but now I kinda feel it in my blood. 'Cause it feels like I'm running from the world, just like I had something to say. It feels like I can take over control, I've never had it anyways. Say, what do you want from me? Oh, you got me feeling like I'm never enough. Say, what do you want from me? You give me nothing when I'm waiting for love. Say, what do you want? Oh, say, what do you want? Say, what do you want? What do you need? Say, what do you want? What do youฮัลโหลวันนี้ก็ให้ฟังเพลงจนจบแล้วกัน เพลงมันจะจบประมาณไหนนะ3 นาที ใช่ปะดีจ้า สวัสดีค่ะ I'm just a little bit tired, maybe a little too much, 'cause now it's hitting me harder, it's just a little too tough. It feels like I'm running from the world, just like I had something to say. It feels like I can take over control, I never had it anyways. So what do you want from me? You got me feeling like I'm never enough. Just say, what do you want from me? You give me nothing when I'm waiting for love. Just say, what do you want? What do you want? What do you want? What do you need? Say, what do you want? What do you need? Maybe it's just a thing about getting older. สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเกรซนะคะ สวัสดีคุณแม่แล้วก็สวัสดีคุณ โอ้ฉันจะอ่านถูกไหมนะ มอนเซียโมเดลนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สตรีมวันนี้ด้วยอุ๊เลสลี่ไลค์ตัวเองอุ๊อุ๊ ขอบคุณสำหรับแชร์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เลสลี่นิดนึง โอเค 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 แล้ววันนี้นะคะ แล้วก็จะมา
เราจะไม่มาเล่นเกมผีอีกไม่เกมผีต้องเป็นวันพฤหัสเท่านั้นนะอือหือแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นเกนชินนั่นเองค่ะ คือตอนนี้ฟิเชลกำลังพูดมากใส่เราอยู่เราขอ เราขอกลับไปสถานที่ที่ควรจะอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับถุงตุ้มถุงตุ้มขอบคุณสับไลค์ด้วยนะคะฮัลโหลบอกว่ามาเลเซียก็ได้ครับ โอเคค่ะมาเลเซีย โอเคไปซีเข้าหน้าจอนี้กันเต้นโอ้เต้นสวัสดีทุกคนนะคะ นี่ฟิเชลเองค่ะ มันมี motion blur หรือเปล่าเนี่ย โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะมาเคลียร์คือมันก็ไม่เชิงว่าเคลียร์แต่มันก็เคลียร์นั่นแหละ ทุกสตรีมของเกนชินก็คือมาเคลียร์เควสนั่นแหละ โอเคตอนนี้มันเป็นอัปเดต 2.6 ใช่ไหม แล้วก็พี่อายาโตะเขาก็มาพอดี แล้วก็ฮินาซึมะก็เปิดประเทศแล้วนะคะดังนั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า เราเราไปได้หรือยังอะเราไม่ได้กลับเข้ามาดูเลยนะเว้ยว่าเขาให้เราเล่นได้หรือยังยังไม่ให้เล่น บ้าจิชื่อทำอะไรก่อน เศษชิ้นส่วนหินแห่งสวรรค์ อะไรคือเศษชิ้นส่วนหินแห่งสวรรค์ ไม่เห็นมีเลย หินเนี่ยเหรอ ไม่ใช่ อันนี้กิจกรรม อันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยว เนี่ยเหรอ โอเค ทุกคน ได้เวลา กลับเข้าสู่เมืองอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยป้าจริงทำไมมันเยอะขนาดนี้ มีอะไรให้ทำเยอะเกินไปนะเนี่ยนะ โอเค เราต้องกลับเข้าไปในนี้สิ ในแชทซึมนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เราต้องไปไหน เราอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเคนชินเขาเริ่มบังคับแล้วให้ทำเควสลองก่อน เควสหลักแล้วล่ะบ้าจริง ฉันไม่ชอบเลยจริงๆ แต่ก็นะ เป็นสิ่งที่ โอเค แล้วเราก็หลังจากที่เราได้อายาโตะมานะคะ เรายังไม่ได้ใช้เลยเราได้อายาโตะมาแล้วนะฉันตกกระใจเธอ โอเค ไหนทำน้ำมันอ๋อฉันต้องทำน้ำมันนั่นเหรอแต่ฉันทำไปแล้วอันหนึ่งนี่ใช่ไหมนี่ไงเรามีน้ำมันหินสูตรพิเศษอันหนึ่งแล้ว เราก็ต้องทำอีก2 อัน ดังนั้นเราก็ต้องไปหาของ เหมือนว่ามันจะเป็นแร่ไอแร่สีทองปะ นี่ไงอีก4 อันเพิ่งรู้จักเธอนะตั้งใจทำสู้ๆค่ะ โอเค เราจะสู้ต่อไป let's go ในหินพวกเนี้ย เราเก็บจากตรงนี้ไม่ได้เหรอ ตอนนี้เราก็ต้องไปหา พวกหินนี่ก่อน เหมือนว่าไอ้พวกหินนี้มันจะอยู่ไม่อยู่ที่ไหนบ้างอะเราไม่เคยต้องฟาร์มหินนี้มาก่อนบ้าจริง เราต้องหาที่ไหน หรือเราควรออกไปข้างนอกเพื่อฟาร์มหินนี้ก่อน เราไม่รู้ว่ามันอุ๊ยเราต้องหาหินตรงนี้ อันนี้ที่ไหนกันมีแต่ศัตรูเต็มไปหมด ว้าวเขายังอยู่อีกเหรออ้าว
เขากลับขึ้นไปสปอนใหม่แล้ว อะไรวะ โอเคทุกคน เราต้องหาหินนี่ ดังนั้นเราออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า ออกนอกจากเมืองก่อน ออกจากนอกเมือง ออกนอกเมืองก่อน แล้วเราก็จะไปหาช่างตีเหล็กค่ะทุกคน เพราะช่างตีเหล็กเขาจะรู้ใช่ไหมว่าแร่มันอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะฮะเงียบจังเลย หรือว่าเราควรเซิร์ช Google เพื่อความรวดเร็ว มันก็ดีนะ จะได้รวดเร็ว รับของกันทำไมมันรับทีเดียวไม่ได้ ใช่ว่าตรงนี้ ใช่ว่าตรงนั้น เกมเกลือระดับ Impact ใช่แล้ว คนล้วนรู้จักเกมนี้ดี เราต้องค่อยๆหาแร่ไปค่ะทุกคน นั่นไง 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 มีอันหนึ่งเอาอันหนึ่งก่อนก็ได้นะ แล้วก็ใช้คลีyeah คอลาปิส มันควรจะอยู่ที่ไหน เราจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง เราขอโทษได้ไหม เขาบอกว่ามีแร่จำนวนมากอยู่แถวนี้ แต่ฉันทายว่ามันน่าจะเป็นแบบคริสตัลอะอยู่ใต้ อยู่ใต้ดินแน่เลยตืดตาดีเกิน มีแถวนี้ไหมนะตรงนี้คือเหมืองหรือเปล่านะอู้อ๋อตรงนี้มันเป็นคริสตัลจำได้ ถึงปะวะ ไม่ถึง useless จริงด้วย เราไม่ใช่สตรีมเมอร์เกนชินสายแบบ ปั้นตัวละครเทพนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นดาเมจที่ไม่รุนแรงมากนะตูดูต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 ูดูตรงนี้มันเป็นคริสตัลอะฉันต้องการคอลาปิส งั้นเราต้องเปิด อ๋อมันมีไอ้นี่นี่ แป๊บนะ แป๊บนะ บันทึกเหรอวัสดุ แร่ อ้าวแล้วคอลาปิสฉันล่ะ นี่ไงฮะเราจะหาได้ยังไงเราจะหาจากไหนทำไมเธอไม่บอกเราเลย โอ้เรายังไม่มีนี้หรอ ขอโทษนะ ขอโทษนะน้องคลีอืมเรามีคอลาปิสอันเดียวใช่ปะไหนเมาส์หูเหลาหูเหลาเราเราว่าวจีนมาเป็น เราอ่านภาษาเราอ่านเราอ่านทับศัพท์จีนไม่เป็นนะครับโอ้หาบนเขาเซียน โอเคค่ะ วันดินไปหา กินคือกิน โอ้ ไม่นะ แต่เราเอาอันนี้ด้วยสักหน่อยแล้วกัน เรามาตบเอเจนต์ด้วยแล้วกันฮัลโหลฮัลโหลเขาจะวิ่งมาหาเราจนจมน้ำไหม
เขาไม่ลงมาเว้ย เราต้องใช้เสี่ยว เย้ อุ๊ย หยิบไม่ได้ มันจมน้ำ บ้าจริง ฉันทำผิดพลาดไปหรือนี่ ไม่เป็นไร เรามาเก็บแร่นิดนึงก็ได้ นิดนึงก็ได้ น้องคลีบึ้มเมืองเลยลูก วู้ หนูหนูบึ้มว่าวมาก หนูเผาตัวเองด้วย เป็นอะไรที่ดี สุดยอดไปเลย ว้าว let's go ไหน เราต้องไป แถวนี้ใช่ปะอ๋อใช่ ตรงนี้ ฉันลืมไปเลยว่าตรงนั้นมีอยู่ในแมปด้วย หมายถึงคลีเหรอ โอ้ my god เยอะมากเลย เราชอบ เขาเซียนนะ เพราะว่า มันมีลมช่วยพยุง ก็ดี ขอบคุณค่ะเอ๊ะเราขอของ โอเค นี่ไง4 อันพอดี แต่เราจะเอาไปเผื่อด้วยก็ดีนะ โอ้ no คลีเผาตัวเองจนจะตายอยู่แล้วลูก สวัสดีนกโดนไม่โดน บ้าจริง ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่มีแขน บ้าจริงคลีเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าหมายถึงเรามีแขนนะ แต่เราไม่ใช่โลลีนี่หว่า โอ้ no คลีหนูจะตายแล้วอ่ะ คลีจะตายแล้วอ่ะ เราไปฮิวน้องคลีกันดีกว่าเนาะ ไม่มีแต่โลลี เรามีครบแก๊งแล้วหรือเปล่า ใช่ ตอนนี้เรามีโลลีครบแก๊งเลยทุกคน ทุกคนอยากเห็นไหม เรามีดิโอน่า มีคลี ครบเปล่าวะ ใช่ครบ ครบ ครบถ้วนกระบวนความผิดปุ่มนี่ไงมีฉีแล้วก็สายุ แต่เราไม่ได้อัพเลย เราไม่ได้อัพหนูเลยอายาโตะนี่เราก็เพิ่งได้เราก็เลยยังไม่ได้อัพนะคะโอเค เราจะไม่เอามาเดินเล่นให้ดูนะ เพราะเราไม่ค่อยได้อัพเขาเท่าไหร่ คือเราไม่อัพใครเลยแหละ ยกเว้นเสี่ยวอู้แฟนซีไหนดูสิ ว้าว โอเค4 อันก็พอแล้วนี่เนาะ โอเค เรากลับไปที่แชซึมกันเถอะทุกคนแชซึมสวัสดีงับสวัสดีค่ะ hello เราไปตรงไหนนะ ตรงนี้ เราไม่คิดจะเดินสำรวจแชซึมต่อเลยนะเนี่ย ถ้าเขาไม่บังคับอะเพราะแบบ โอ้ my god มันเยอะมาก คือประเด็นคือฉันอยากเล่นเควสหลัก สวัสดีจ้า อุ้ยไม่ เราต้องสรรสร้างก่อน ฉันจะไม่คุยกับนาย นี่ไง2 อันเรามี3มาแล้ว ทำไงต่อ อ้าว คุยกับนายต่อใช่ไหม ไม่เป็นไงบ้างทำ unmoving essential oil เสร็จหรือยัง ใช่ ฉันทำเสร็จแล้วทิ้งโทริปั้นเสร็จไปเลยอยู่นี่แล้ว ใช่แล้วล่ะ เอาไปเลย ไหนถูกต้อง อย่าลนลานนิ่งไว้อย่างนั้นแหละ
ดูเหมือนว่าน้ำมันจะไม่มีปัญหานะ ต่อไปก็แค่ใส่ชนวนเข้าไปในลูกชนวนเข้าไปในลูกกระสุนก็จะถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เย่ let's go เอาละเท่านี้ก็พอแล้วฟูระวังกระแทกกระทันล่ะ เพราะไม่งั้นได้เฮฮาปาร์ตี้แน่ฉันชอบสิ่งที่ทีมแปลออกมามากฉันกลับมาแล้ววาดแผนที่ใหม่ในส่วนลึกของเมืองเสร็จแล้ว รุ่นพี่ลองดูนี่สิเหนื่อยหน่อยเราต้องทำเสียงเป็นไพมันเหนื่อยหน่อยนะ เสียงไพมันต้องเล็กๆไม่เป็นไรแค่ช่วยก็ดีใจแล้วล่ะทางฝั่งพวกคุณเป็นยังไงบ้างหาลูกกระสุนเจอหรือยังน่ะเฮ้ระวังหน่อยลูกกระสุนบรรจุชนวนแล้วนะถ้าเธอขยับแรงขนาดนั้นเดี๋ยวพวกเราก็ได้ซวยกันหมดหรอกว้าวหมอนนี่เจ้าหมอนนี่ทำตัวหยิ่งพยองขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันฮะถ้าในมือเธอถือระเบิดอยู่คำพูดของเธอก็ต้องฟังดูกล้าหาญขึ้นนะทำไมเขาต้องมาทะเลาะกันด้วยไม่เราจะไม่ฟังที่เขาทะเลาะกันบ๊ายบายจะเป็นเด็กกันหรือไงเลิกทะเลาะกันได้แล้วใช่แม้ลูมีนจะดูเด็กที่สุดก็ตามขออภัยด้วยรุ่นพี่ฉันก็แค่ไม่ใช่ใจเจ้ากองโจรล่าสมบัตินี่นะเบ๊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 ะจ้ะฉันไม่ได้จะขอให้พวกเธอเชื่อใจกันและกันฉันรู้แต่ว่าเขาช่วยฟังที่ฉันพูดด้วยเธอก็ด้วยหุบปากอุ้ยฉันลูมีนลูกรักมากเลยทุกคนเราขอขายลูกได้ไหมลูกเราน่ารักมากเลยเธอก็ด้วยหุบปากถ้าไม่ร่วมแรงร่วมใจกันก็จะทำก็ยากที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะลูมีนขึ้นแล้วนะสิ่งที่ฉันจะพูดมีแค่นี้แหละโอ้โหโมโหจริงๆแล้วนั่นเนี่ยโอเคฉันจะไปเตรียมปืนระเบิดเปิดภูเขาแล้วโอเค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 อู้เราได้แผนที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงโอเคเราจะรีบทำเควสนี้ให้เสร็จนะคะที่จริงเควสนี้ก็น่าสนใจนะเราจะให้คลีถือระเบิดจริงๆเหรอทุกคนเราจะให้คลีถือระเบิดจริงๆเหรอแล้วก็ลงไปข้างล่างเกือบเลยแล้วมีจุดสังเกตการที่จื่อฉงโอเคแท่นคริสตัลบนพื้นกระพริบถี่รัวแท่นคริสตัลตรงกลางค่อยๆกระพริบแท่นคริสตัลที่สูงๆกระพริบเชื่องช้าไม่เข้าใจอ่ะไพมอนไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจค่ะสำรวจสิอะไรวะหมายถึงอะไรอ่ะอ๋อเราต้องไป3 ที่นั่นโอเคโอเคเลยทุกคนอันนี้คืออะไรกันเราอยากให้เกนชินมันมีซูมได้เหมือนกันนะคือเราติดMinecraft กันไปแล้วแหละเปิดใช้งานความถี่อันนี้ช้าป่าวะนี่น่าจะช้านะไหนข้างบนเชื่องช้าเว้ยโอ้ my god อะไรวะโอ้ no ฉันซัมมอนมอนขึ้นมาไม่อย่าเพิ่งฉันขอรับแสงก่อนอ้าวมาทางนี้เหรอได้เลยโอ้วายตกเหวไปแล้วอะลงมาด้วยดีกว่าไม่อยู่ไหนวะตายแล้วเหรอบ้าจริงโอเคเรากลับขึ้นไปข้างบนเถอะโอเคข้างบนนี้เราปรับไอ้กระพริบนั่นไปแล้วแล้วที่ต่อไปก็คือตรงนั้นตรงสีม่วงนั่นเพื่อเราจำได้
เรายังไม่ได้สำรวจอะไรเลยนะทุกคนไม่ต้องห่วง เราไม่ได้สำรวจอะไรเลยโอ้แท่นกระโดดนี่นาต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 าวตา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 วเฮลโลจุดชมวิว ถ้ามันมีไฟมากกว่านี้มันอาจจะสวย แต่มันเป็นเหมืองไง เราก็เลย คือมันไม่ต้องมี เอ๊ะ แต่เหมืองก็ควรมีไฟนะ แต่ก็ช่างมัน เราต้องเทียบกับข้างบนไหม อันนี้คือเร็วหรือช้าวะเนี่ย อันนี้เร็ว 2 3แล้วเนี่ย คือมันเปลี่ยนแค่ เฮ้ร้องเพลงพิงหน่อย เฮ้มันร้องอะไรยังไม่เนี่ยถ้าจะให้ร้องเพลงนะ ทุกคนต้องมาขอวันอาทิตย์เพราะว่าเลสลี่จะมาร้องเพลงวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เลยแล้วก็ต้องบอกก่อนด้วยนะ จะบอกในสตรีมไม่ได้เลสลี่ไม่รู้จักเพลงอะไรเลย ทุกคนต้องเชื่อเลสลี่ไม่รู้จักเพลงอะไรเลยจริงๆนี่มันเร็วหรือมันช้าวะเนี่ย อันนี้มันช้าแล้วกันนะนี่ช้าแล้วโอเคแล้วเราก็ต้องไปไหนต่ออะเราไม่รู้แล้วมันต้องไปไหนต่อ เรากลับไปตรงนี้กันตาจุดไฟเลยเดี๋ยวก็สว่าง เผาเลยสิ สว่างแน่นอน เรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนต่อ แล้วก็ตรงโน้นแป๊บนะเชื่องช้าหรืออะไรนะกระพริบรัวค่อยๆกระพริบเชื่องช้าค่อยๆกระพริบกับกระพริบเชื่องช้าก็น่าจะอันเดียวกันแหละเกนชินเหรอใช่แล้วค่อยๆกระพริบเชื่องช้าโอเคแล้วตรงไหนอีกลองไปตรงนู่นทำไมไกลจังเลยอะเธอสวัสดีครับและที่สุดสวยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะว้าววันนี้ YouTube คนเยอะจังเลยหรือว่าเราใส่แท็กผิดปะ ไม่หรอกมั้งไม่มีแต่ก็สวัสดีทุกคนนะคะตรงไหนนะอ๋อนั่นไงใช่ปะใช่ตรงนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้เว้ยแต่เราต้องเปิดไฟก่อนมันจะได้สว่างแป๊บนึงเปิดไฟก่อนนะจ๊ะโอเคตรงนี้หรือเปล่าที่เราต้องมาแบบกระพริบใส่เขาระเบิดเลย โอเคนี่ไงตรงนี้มันต้องกระพริบเว้ยทำไมมันหยุดใกล้ตัวละครค่ะนี่วะออสทำดีมากลูกโอ้ my god ฉันติดทุกที่เลยออสออกมาเดนหนันมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนโอเคตรงนี้กระพริบรัวๆเปิดใช้งานเปลี่ยนความถี่เอ๊ะถูกแล้วเหรอโอเคเราไปดูปืนใหญ่กันเถอะปืนใหญ่ของเราอยู่ซอยนี้จ้าไปดูคนงานเหมืองก็หายไปเฮ้ยจะสตรีมครบ12โอเคค่อยๆเติบโตไปนะคะคุณเลสลี่ใช่แล้วเลสลี่จะตั้งใจทำงานแต่เลสลี่ตื่นสายนะทุกคนถ้าทุกคนงงว่าทำไมเลสลี่ถึงมาสตรีมตอนดึกนะคะเพราะว่าเลสลี่ตื่นสายมากถ้าสตรีมตอน4 โมงครึ่งก็อาจจะ
ตื่นไม่ทันก็มันจบไปแล้วนี่นาเลิกพูดแบบนั้นได้แล้ว ขอแรงหน่อยผู้ติดตั้งกระสุนสำเร็จ แต่โชคดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย้ฉันนึกว่าคลีจะทำลายพวกเราไปแล้วสิ แต่ก็โอเค เล็ง แล้วก็ยิง ยิงเลยเหรอ สูงไปปะวะ ไม่เอาตรงกลางดีกว่าเอาตรงกลางดีกว่าฉันขอโทษนะ ปืนมันอาจจะใหญ่ คือมันจะแบบ มันจะเป็นโมเมนตัม เราไม่รู้ว่าอะไรคือโมเมนตัมด้วยซ้ำต้องเลยสู้ชีวิตเด้อ่ะลองยิงไปก่อนตุ้มโอ้ก็ทำไมมันสูงขนาดนั้น ฉันไม่นึกว่ามันจะสูงขนาดนั้นน่ะ น้องไม่อยากจะหนีหน่อยล่ะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ใช่ไหม อันนี้คือมันแตกเพิ่มเติมหรือเปล่าคะทุกคน หรือว่า เอ๊ะมันแตกบ้างหรือเปล่า จีชงคือมันแตกบ้างหรือเปล่าวะ ไม่แตกเพิ่มเลยหรือเปล่าโอ้นั่นไงมันแตกแล้วทำไมข้างบนนั้นมันถึกทนจังเลยแต่ก็โอเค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 สำเร็จแล้วรุ่นพี่ดูสิพวกเราทำสำเร็จแล้วใช่แล้วล่ะจือชงเราไม่รู้ฉันอ่านที่เธอถูกหรือเปล่าโอ้เย่ใช่แล้วเจ้าคลิตโฟร์ก็ใช้ได้นี่นาก่อนหน้านี้พวกเรามองเขาผิดไปจริงๆฉันพูดไว้ไม่ผิดใช่ไหมล่ะใช่แล้วฉันทำเสียงเหมือนกันทั้งสองคนเลยบ้าจริงเฮ้แต่การตัดสินใจของรุ่นแบบการตัดสินใจของรุ่นพี่ถูกต้องแล้วเป็นฉันเองที่ใจร้อนเกินไปหน่อยนะข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่อุ้ยอันนี้ไพมอนใช่ไหมถ้าข้างหน้าจะมีอะไรรออยู่นะถึงจะกลัวหน่อยๆแต่ก็น่าตื่นเต้นมากเลยพวกเราจะเดินทางต่อเลยดีไหมพวกเราไปกันต่อกันเถอะรุ่นพี่ let's go เราต้องทำเสียงไพมอนให้มันเล็กๆว้าวนี่คือไพมอนเหรอไม่ใช่หรอกคือมันไม่เหมือนไพมอนสักนิดแต่ก็เอาเสียงนี้ไปก่อนนะทุกคนกลังพี่เซียวเขาจะพูดว่ายังไงคะทุกคน1 2 3 if it's useful I'll take it ระเบิดเลย oh no สวัสดีมอน oh no สวัสดีจ้ามอน ไม่เจอกันตั้งนาน ทำไมถอยไปเรื่อยๆเลยวะ20,000สวยจังเลย ว้าว ตัวแตกขนาดนั้นเลยเหรอ ขอบคุณสำหรับของค่ะ โอเคตรงนั้นมีคริสตัลอะไรก็ไม่รู้ เข้าไปในส่วนลึก เราต้องเข้าไปตรงนั้นใช่ไหม ต้องเข้าไปไหนอ่ะต้องไปไหนอ่ะหรือเราต้องไปตรงนั้น ต้องไปตรงไหนอะเพื่อน โอ้ว้าว คนงานเหมืองขุดอุโมงค์กันยาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้เสียงไพมอนนะคะทุกคนใช่แล้วล่ะอุโมงค์นี้นำทางไปสู่ผลึกประหลาดนั่นเราอ่านไม่ทัน โอ้ my god เคยจะอ่านทันวะน่ะไปต่อสิ แสงสว่างนำทางฉันไปเลย ว้าว ขอบคุณสำหรับแสงสว่างครับผม There's quality here เราชอบแซวอ่ะ เราชอบแซวตัวละครตอนเปิดกล่องมากเลยทุกคน ทุกคนอยากฟังคลีไหมบิงซูสักแก้วมันน่าสนใจเหมือนกันนะ แ
หลังจากที่เหล่าคนงานเหมืองค้นพบเจอลูเมนสโตนก็เริ่มแพร่กระจายในแชสซึมระหว่างพวกมันจะต้องมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่แน่ๆโอ้โหทำไมมันคูลขนาดนี้ล่ะน่ากลัวด้วยดูจากการลอยตัวรวมทั้งรูปร่างที่เสียหายแล้วมันคล้ายกับชิ้นส่วนชิ้นคำนี้ว่าแหละชิ้นส่วนจากภูเขาเดกอนสไตน์ที่พี่เอริสเคยพูดถึงมากถูกต้องมันคือพวกชิ้นส่วนลอยตัวที่พี่พบนั่นแหละไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นชิ้นส่วนที่ใหญ่กว่าสิ่งอื่นก็เป็นไปได้ทำไมมีคำนี้เยอะจังวะและกลับมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายไม่ใช่ไม่อาจต้านทานได้ในท้ายที่สุดไม่แน่ว่าที่ด้านล่างนี้อาจจะมีอารยธรรมโบราณซ่อนอยู่ก็ได้เหมือนสุสานโบราณบนดราก้อนสไปร์คุณพี่คิดว่าไงล่ะเราต้องลงลึกต่อไปเท่านั้นถึงจะรู้ได้ใช่แล้วช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างธรณีวิทยาของแชซึมเริ่มเร่งความเร็วขึ้นคุณคงเห็นสสารสีดำที่ปกคลุมก้อนหินแล้วมันเพิ่งจะเพิ่มจำนวนขึ้นไม่นานมานี้เองฉันไม่กล้ายืนยันหรือบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับแสงที่พลิ้วไหวและชิ้นส่วนคริสตัลที่ล่องลอยชิ้นนี้ก็ได้มันอาจจะเกี่ยวกับไอ้นี่ก็ได้นั่นแหละทำไมล่ะพวกมันต่างก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจนะก็เหมือนเมารถเวลาที่นั่งรถม้าหรือเมาคลื่นเวลานั่งเรืออะไรประมาณนั้นน่ะงั้นเหรอแต่ฉันก็รู้สึกปกติดีนะเธอโอเคไหมน่ะขอบคุณรุ่นพี่ที่เป็นห่วงฉันไม่เป็นไรหรอกตาอย่าฝืนตัวเองเกินไปล่ะขอบคุณรุ่นพี่มากนะใช่แล้วคุณสังเกตเห็นหรือยังล่ะรอบบริเวณคริสตัลประหลาดนี้มีกลไกแปลกประหลาด3 อันอยู่ด้วยล่ะฉันคิดว่าเราควรไปตรวจสอบพวกมันสักหน่อยรุ่นพี่คิดว่ายังไงล่ะใช่ฉันยังไม่ทันตอบเลยแต่ฉันก็ต้องไปทำสินะโอเคฉันไปก็ได้ทุกคนดูสิคะในแมปนี้ไม่ยังเหลืออีกมากมายให้ละอีกตั้งครึ่งหนึ่งบ้าจริงครึ่งหนึ่งเลยนะเราจะไหวหรือเปล่าโอเคเราต้องไหวทุกคนใช่ไหมเราต้องไหวเว้ยอุ๊ยเฮลโลเราต้องไปต่อ go let's go ไอ้3 หน่อนั่นเหรอไม่ใช่สิอันนี้มันมี4 หน่อ hello what are you อะไรวะหลังจากตัวเร่งปฏิกิริยาลูเมนโซมีระดับถึงกำหนดแล้วจะสามารถปลดปล่อยพลังงานที่เก็บอยู่ภายในเพื่อทำลายกลุ่มก้อนตะกอนและโคลนสีดำโดยรอบได้จนต้องใช้ตัวปฏิกิริยาลูเมนโซนที่ทรงพลังยิ่งขึ้นจึงจะสามารถทำลายกลุ่มก้อนตะกอนเลเวล2ที่มีความทนทานในระดับ1ได้โอเคเราต้องมีลูเมนโซนโอ้ no อันนี้คือเราเอาไฟใช่ไหมขอไฟหน่อยได้ไหมแต่ว่ามันรีอยู่รีรีนี่ไงเรามีไฟแล้วลุกขึ้นมีไฟลุกขึ้นแจ่มจ้าหรือว่าเราต้องแบบเอาพลังงาน2 อันนี้มาผสมกันเอ๊ะหรือว่าเราทำผิดพลาดไปแล้วนะแต่ลูเมนสโตนเรายังตักไต่อยู่เลยนะเปิดทำงานกลไกสูงขึ้นเหรอสูงขึ้น6 เมตรเหรอเอ๊ะสูง19อะไรวะอยู่ไหนวะข้างบนเนาะข้างบนเหรอต่ำอะไรวะต้องการอะไรจากฉันไหมเนี่ยอันนี้อีกตั้ง6 เมตร4 เมตรอันนี้ไงมันต้องเปิดอันเนี้ยซึ่งเราต้องทำยังไงเราต้องเอาอันนี้ออกไปก่อนใช่ป่ะเราถึงจะเปิดทำอะไรได้เราต้องทำไงวะเราไม่รู้ดังนั้นเรามาเอาอันนี้ก่อนละกันนะคะทุกคน
โอ้โนเราปีนไม่ได้ล่ะฮ่าโอ้โอ้โนฉันต้องทำยังไงอ่ะไหนดูเควสสิสถานเตรียมแล้วก็เห็นแล้วเราต้องอัปเกรดยังไงอ่ะอุ๊ยเธอไม่บอกอะไรเราเลยเราก็เดินมาดูแล้วเนี่ยไม่อย่าชัดฉันอันนี้ก็มีหินเหมือนกันหรือว่าเราต้องบินโอ้โอ้ no เราต้องมีน้ำสินะเราไม่ได้ใช้ตัวน้ำสักเท่าไหร่แล้วบิสเมดแกก็มีดีแค่เกราะของแกเท่านั้นแหละขิงซะอีกหรือว่าเราต้องบิน บินไปเปิด ใช่เหรอ มันไม่น่าใช่นะ ไงเฮ้อโอ้ no ไม่ได้สินะเราควรทำอะไรสักอย่างเราทำอะไรกับแกได้บ้าง หรือว่าเราแค่เดินดูเฉยๆก็ได้ฮึฉันไม่เข้าใจเลยโอ้ no อะไรวะเนี่ย น่ากลัวจัง เราขอเดินออกไปหน่อยนะ ตรงนี้เราจะเดินออกไปได้ไหมเติมพลังงาน นี่อะไรกัน เหมือนบนเดกอนสปายเลยอะฉันมาทำอะไรที่นี่ฮึฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันต้องทำอะไรต่อ เปิดใช้งานกลไก แล้วก็เดินไปแล้วนะ แต่เราไม่เห็นทำอะไรได้เลยอะตรงนี้ก็มี ใช่อุ้ยมอนใหม่เหรออุ้ยทำไมมอนเท่จังวะอุ้ยมอนเท่มากเลยอ่ะอันนี้เกนชินอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ my god หรือว่าต้องสู้กับเขาก่อน แต่เขาโจมตีช้าเหมือนกันนะฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในแบบ คือเราก็ไม่เคยเล่นเกมแบบ ประมาณนี้เท่าไหร่ แต่คือแบบมันดูคูลมากเลยเว้ยทำไมมอนมันคูลจังเลยอะจะหันไปทางไหนโอ้ no อะไรกันโอเวอร์โหลดครึ่งหลอดอยู่เลย เหมือนเขาจะไม่ชอบอิเล็กทริกหรือเปล่า หรือเขาไม่ชอบโอเวอร์โหลดวะไม่รู้ ไม่รู้เจ้าค่ะ ตายแล้วอ้าวไม่มีอะไรเลยนี่นาแล้วฉันสู้กับแกเพื่ออะไรวะหรือว่าเราต้องใช้อ๋อไม่ได้เราทำยังไงเราไม่รู้จริงๆนะ เราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย ขอซัมมอนได้ไหม เหมือนบ้านผีสิง บ้านผีสิง เจ้าหญิงมาทรมานจับเรามาเนี่ยแหละ อุ๊ย แต่เราไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงนะ แต่ก็ เอ่อเอ่มเอ่มเอ๊ะอู้อะหรือว่าเราควรอัปเกรด เอ๊ะ หรือว่าเราผิดเองที่ไม่ได้อัปเกรด เอ๊ะ อันนี้อะไรกัน Shadow Standard Bearer มือธงสีดำที่เต็มไปด้วยปริศนาผู้ชมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่ภายใต้การป้องกันของโลก จะสร้างโลกของตนเองบา
เขายังไม่ทันได้สร้างโลดเลยเราตีเขาตายไปแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อเควสโลกโอ้โอ้โอ้เอโอเราควรจะทำอะไรก่อนฉันจะไปดูเธอไม่บอกอะไรเราเลยแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะเราควรจะทำยังไงไหนแอบดูโอ้ทุกคนเห็น Discord ไปหมดแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรอืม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 ต้องทำอะไรอ่ะต้องทำอะไรอ่ะมีคนบอกเราหน่อยสิ ไม่รู้อะไรเลยต้องทำยังไงอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยบอกอยู่นั่นแหละว่ามันต้องอัปเกรดก่อนต้องอัปเกรดก่อนต้องมีระดับที่ถึงกำหนดซึ่งเราจะทำยังไงไอเกมหรือแกบอกฉันแล้วฉันไม่รู้กลุ่มตะกอนเนี่ยที่มีพลังถึงระดับที่กำหนดเป็นอะไรวะเนี่ยฉันบ่นเกมแล้วเนี่ยทุกคนมาฟังเลสลี่บ่นเกมกันนะคะทุกคนเย่หรือว่าเราควรไปตรงกลางตรงนี้อะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยเราลองยิงเล่นไหมยิงไม่ได้ฉันทำทุกอย่างที่พอจะคิดได้อยู่ค่ะทุกคนนี่อะไรมันไม่ได้เพิ่มเราเลยนะมันไม่ได้เพิ่มอะไรเราเลยอ่ะหรือว่าเราต้องไปตรงนี้ผู้เชี่ยวชาญมาบอกลิซลี่เถอะได้โปรดเปิดใช้งานอ๋อไม่ใช่เปิดใช้งานแล้วนั่นอ่ะนั่นไงไฟดับอีกแล้วไฟดับเก่งเหลือเกินมันช่วยไหมไม่ช่วยเลยว้าวพลังชีวิตฉันก็ลดนะก็ยังไงใช้คลีระเบิดละโอ้โหไม่สะทกสะท้าน Why? Why did you do this to me? Hmm? Man? Oh, wait. There is it. โอเค ทุกคนจะได้รู้แล้วว่า มีใครทำเสียงอะไรบ้าง เราลืมเปิดเสียงมาตลอดเลยล่ะ บ้าจริงไม่มีใครบอกเราเลยอ่ะ หรือว่าฉันเล่นได้แล้ว คือมันเล่นยังไม่ได้หรอกเพราะเควสมันยังไม่เสร็จ แล้วฉันก็ติดไงอยู่ตรงนี้เพราะเควสยังไม่เสร็จ แล้วเควสไม่เสร็จเควสหลักก็เล่นไม่ได้ฉันควรจะทำยังไง กินน้ำก่อนแล้วกัน ทุกคนเห็นมือเลสลี่จะชงน้ำให้ทุกคนกินค่ะ เกดทำเควสนี้ไปหรือยังอ่ะแล้วทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม เสียงน้ำลินไหล สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่ามันทำยังไงบอกเลลี่หน่อยก็ได้นะเลลี่จนมุมจริงๆ แบบอีกนิดนึงก็คือเซิร์ช Google แล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราควรเซิร์ช Google ดิให้แบบมีความไม่ใช่อันนี้นี่ทุกคน Google ของเรานะฮะ
อืมเล่นเควสอะไรนะ เล่นอ่าเล่นเควสอะไรอ่ะเศษชิ้นส่วนเศษชิ้นส่วนแห่งหินแห่งสวรรค์โอเคทำไมต้องมีคำว่าก่อนได้ปะ แล้วก็อืมอืมอืมอุ๊บขอบคุณนะคะแป๊บนึงนะอู้เขามีอายาโตะด้วยล่ะโอ้โนไหนอืมอืมตรงนี้สินะใช่หรือเปล่าไม่ใช่โอเคโอเคเราทำยังไงนะเราไปที่เสาแรกใช่ไหมทำไมเขามีอันนั้นอ่ะแป๊บนึงนะno แป๊บนึงเอิ่มเอิ่มเฮ้ที่จริงเขาอัปเกรดได้งั้นเหรอทำไมเขามีโห โอ้ what ทำไมมีสามอันนะเอ๊ะทำไมมีสามอันอ่ะบ้าจริง ต้องเริ่มเป็นโซนได้ถึง2โอเคขอบคุณค่ะเราไม่อัพเองสินะโอเคขอบพระคุณจริงๆนะคะเราต้องขอบพระคุณเขาแป๊บนึงนะขอบคุณคลิปอุ้ยไม่ใช่อ่ะเราปิดไปแล้วขอบคุณคลิปเมื่อกี้มากนะคะช่วยชีวิตเลสลี่สุดๆโอเคไหนฮัลโหลแปลรูปโอ้ my god เสริมพลังโอเคเรามีพอดีขอบคุณมากค่ะโอเคเดี๋ยวจะได้เฉิดฉายแล้วโอเคเรากลับมาที่นี่แล้วฉันไม่รู้ว่ามันมีฟังก์ชันนั้นด้วยฉันก็นึกว่ามันต้องทำเควสก่อนบ้าจริงอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็อะไรนะมาตีนี่ก่อนเหรอว้าวเราต้องเอาอันนี้แล้วก็มาเติมพลังงานเพราะมันเป็นคูลจังเลยฉันต้องไปคอยบึ้มทุกอุ้ยมีรังสีอะไรก็ไม่รู้ด้วยแหละทุกคนโอเคเอ๊ะว่าแต่ไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนอะข้างบนนี่เหรอหรือว่านี้แบบไม่ใช่นี่ข้างในนี่ไงโอ้มันดับอยู่เราไปชาร์จไฟแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนโอเคอย่าหายนะเราก็ต้องไปฝั่งโน้นอย่าหายนะโอเคเรากลับไปชาร์จไฟอีกครั้งหนึ่งรู้สึกเหมือนโทรศัพท์ iPhone ยังไงไม่รู้ทำไมมันมีความต้องชาร์จไฟหลายรอบจังเลยเหมือนเมื่อวานโทรศัพท์ iPhone เอ้ยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะลู
เดี๋ยวจี้ยกไม้ยกมือได้นะฮิฮิฮิเสียงมันน่ากลัวจริงๆนะใส่หูฟังแล้วแบบเสียงมันอยู่หลัง หลังของมันนะอู้ฮะกัดชิมกัดเต็มกัดตาโอ้ลูเมนสโตนไม่พอลูเมนสโตนมาแล้วก็เติมพลังงาน เสร็จแล้ว3 อันว้าวมอนสเตอร์แข็งแกร่งโอ้ my god แกอีกแล้วเหรอฉันเกลียดแกโอ้ฉันเดินไปให้แกตีทำไมแป๊บอย่าเพิ่งยังไม่ตายใช่ไหมลูกยังโอเคที่จริงเราควรจะเอาออสออกมาก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรไม่แกจะหนีไปไหนกันเมื่อกี้อย่าเพิ่งหนีให้เชียวกระทืบก่อนโอ้ come on ทำไมเข้ามาใกล้จังวะYen will come เรารอออสอะเราไม่ได้รออะไรเลยออสมาแล้วคิดถึงการใช้ฟิชเชลจังเลยว้าวใช่แล้วล่ะนายไม่ได้น่ากลัวเท่าเดิมแล้วเนี่ยแต่ชุดนายเท่มากฉันบอกไว้เลยดูนั่นสิอะไรอ่ะดูนั่นอะไรอ่ะเสียงพี่น่ารักจุงขอบคุณค่ะไปเล่นด้วยจุงแต่เพิ่งเวล7โอ้ยค่อยๆขึ้นมาก็ได้คริสตัลมันจะแตกหรือเปล่าใช่แตกจริงด้วยฉันกำลังกลัวอยู่เลยว่ามันจะแตกหรือเปล่าโอ้ไม่เธอเป็นโควิดหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมเธอเกิดอะไรขึ้นดีขึ้นมากแล้วล่ะจู่ๆอากาศก็ ปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลยเจ้าสิ่งนั้นน่ะมันบินไปแล้วเปิดเส้นทางให้พวกเรางั้นเหรอว้าวน่ากลัวชะมัดเหมือนเธอเป็นอะไรนะเรียกอะไรนะเหมือนตื่นตัวตุ่มในช่วงสุดท้ายของชีวิตเลยไพมันเองก็ควรไปโรงเรียนแล้วนะ ขอบคุณสาว follower ใหม่นะคะทำไมเราต้องเวอร์มันต้อง follower นี่นะใช่ขอบคุณสาว follower ใหม่นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ community ของเลสลี่เย้พี่อะไรล่ะพี่เกนชินครับผมดูขอโทษที่อ่านช้านะเมื่อกี้อินนิดนึงอย่างตื่นเต้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ใช่เขาก็ไม่ใช้กันแบบนี้หรอกนะโอ้เอาเธอเองก็เป็นห่วงชีสจือเพื่อนเราบอกว่ามันต้องออกเสียงว่าจือฉงสักหน่อยสิฮ่าไม่เป็นไรเมื่อกี้อาจจะเป็นปฏิกิริยาอาการที่จากอาการไม่สบายก็ได้หนูจะดูน่ากลัวไปหน่อยแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่อย่าใส่ใจนักเลยเธอไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหมแม้ว่ามันจะเป็นในเกมก็ตามรู้สึกปวดปอดอย่างนั้นไม่รู้สึก รู้สึกเหมือนจะเกมอย่างนั้นไม่รู้
ก็ได้อ่ะเขายังห่วงอีกสินะโอเคโอเคโอเคใช่แต่ว่าเหมือนกับครั้งนี้แหละแต่นิดหน่อยก็จะพอเหมือนเป็นคนที่ อ้อมโลกอ้อมค้อมเกินไปสินะไปพักผ่อนที่แคมป์สักพักก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกทางที่ดีที่สุดก็คือนำข่าวกลับไปแจ้งกับทางแคมป์ใช่แล้วไพมอนช่วยฉันด้วยใช่แล้วจื่อฉงช่วยไปบอกเขาให้ทีว่าทางข้างหน้าต้องพบเจอกับมันลายแบบไหนบ้างน่ะได้โปรดละจื่อฉงวางใจเถอะพวกเราไม่เป็นไรหรอกโอเคเหลือแค่เราแล้วสินะโอเคเควสนี้เสร็จแล้วว้าวแต่ตอนนี้เราไปดูตรงนี้ก่อนดีกว่านี่อะไรอ่ะรูเมนสโตนเหรอโอ้ god อะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจตรงนี้ต่อนะคะเพราะว่าเควสหลักเราอยู่ไหนโอ้โหต้องลงไปข้างล่างกันเหรอโอเคได้เลย I'm flying น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าไม่เชี่ยวชาญในการใช้ไกลเดอร์ก็อาจจะตายโอ้เราจะไม่ตกตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมโอเค What the? It's a city? Oh my A god whole city that's floating in the air, upside down? Oh my goodness มันเหนือจินตนาการจริง Look at this place. Doesn't it remind you of something? Wait, what was it again? The fly statue Yes, that's it. It's just like that. Just as strange, just as upside down, and just as spooky. In which case, maybe whatever's going on in the chasm really is connected to the Abyss Order. Oh, we gotta get to the bottom of this. Oh my god อีกแล้วเหรอสวัสดีไงเดน The feeling is mutual. I certainly hadn't expected to meet you here either. Long time no see, Dane. Wait, but how did you suddenly end up here in the chasm? The chasm? So we're in the depths of the chasm, are we? Interesting. This is one place where I have never set foot before. โอ้ฉันมีเรื่องต้องถามนายเยอะเลยแหละ I understand how you must feel. Last time we met suddenly and parted hastily. Now our paths cross again. Fate, it seems, owes you an explanation. ประตูเทเลพอร์ตเมื่อกี้นี่มันอะไรกัน That much should be self-explanatory. I came upon the trail of another Abyss Herald recently and began pursuing it. Unfortunately, I got as far as cornering him before he resorted to the same trick that they all do. I was hot on his heels when I followed him through the portal, but as usual, it was to no avail. แต่พี่ชายของฉันไม่ทันเหมือนกันใช่ไหมน่ะแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่นายข้ามประตูเทเลพอร์ตไปแล้วตามพี่ชายของฉันไม่ทันเหมือนกัน Oh Correct. Based on my recent experiences, I can only conclude that the Abyss's portals are not simply pathways from point A to point B, but
gateways to an entire network. Where they emerge on the other side is their choice. It can be anywhere within the network. Sounds kind of similar to how teleport weaklings work. เพื่อนนี้คุณเบน In น่ารัก short, มากก็ though ใช่ I นะ was right behind your twin last time when I entered that portal, the next moment that I realized where I was all alone, back in the ruins known as Storm Terror's lair. Oh About that, whatever happened to the eye of the first field tiller? It's in a safe place. You can be sure that I will learn the truth of the Loom of Fate operation sooner than it could ever fall into the Abyss Order's hands. ดาบแห่งแสงสุดท้ายล่ะ So that title stuck in your memory. I by no means went out of my way to conceal it from you. It once stood for the glory of Kanria, but now it is but a cruel joke. My curse to bear. Twilight Sword was my title as captain of the Royal Guards when I witnessed the destruction of my entire homeland firsthand. I believe my reluctance to raise it in conversation is quite justified. Sounds like your brother was right. เกี่ยวกับอดีตของพี่ชายฉัน We น่ะ were travel partners. We both partook in a painful journey of searching for our fate. But regrettably, we did not make it to the journey's end together. ไปทางเหรอ ไปทางคือที่ไหน Before you continue questioning me, I ought to warn you. If my suspicions regarding the portal network are correct, then the fact that there is a portal leading here tells us that the Abyss Order has their eyes on this location. You mean the Abyss Order is plotting something here? Actually, Paimon and the Traveler suspected that too. ไม่ใช่ I นะ mean เพราะมัน that มี it's อีตัวนั้น highly อยู่ likely that even as we speak, the Abyss Order is watching our every move. Don't say that. อพิโซด You're ก็ giving น่ากลัวเหมือน Paimon กันนะเนี่ย goosebumps. ต้องไปตรวจสอบก่อนดีกว่า A wise choice. There appears to be light from a fire coming from near that rocky wall. Let's take a look. อู้ไฟมองเข้าไปในอะไรนะ achievement ไวมาก ลงศพผู้ถูกพิทักษ์ เราเทเลพอร์ตกันแล้วกัน จุดเทเลพอร์ต โอ้ There are signs of hilly Hilly churl churl. activity here. Could these be the hilly churls the requester was talking about? เป็นไปได้ ใช่ อ้าว อัตโนมัติสิจ๊ะ Requester? In fact, hold on. You still haven't told me what you're doing here. I doubt that most travelers would have any reason to venture down this way. คอมมิชชั่นน่ะสิ Permission from the Adventurers Guild to Patsy. investigate the chasm. Apparently, a whole load of hilly churls have been gathering here, and the requester wants to know why. And now it looks like we finally found our first clue. Do you want the answer? Huh? You mean you know something about this? เดนรู้เหรอ As it happens, I แค่บัง do. เอิญแค่บังเอิญบังเอิญเหรอ ฉันพูดบังเอิญทำไม ทำไมฉันถึงไม่รู้ล่ะ เกี่ยวข้องกับเมืองที่กลับหัวนั่นหรือเปล่า เอาข้างล่างแล้วกัน It's understandable that you did not perceive anything unusual. What makes this place so strange เพลงเพราะ is มากทุก that คน the environment here เพลง weakens เพราะทุกเพล the งแหละ effect of the curse. A curse? Oh, Paimon remembers. Last time you guys were saying that Kanria's people were cursed to immortality or something. For centuries, I have suffered daily from the curse that was laid upon me. But here, I suddenly feel a small amount of relief from this suffering. And right here, right now, I can feel my body sending a strong message to me. It is telling me, stay. So, this place weakens the curse? That's Oh. pretty incredible. But how? That I shall need to investigate. But to the best of my knowledge, the Abyss Order does not have the technology to achieve this. อ๋อ
งั้นหมายความว่าฮิลิเชลที่มาที่นี่ได้ก็ Indeed. Do you know why hilichurls wear masks? โอ้ my god ฉันก็ไม่รู้นะ โอ้ฉันนึกว่าเป็นแค่ดีไซน์ซะอีก It's to hide their appearance, lest they catch sight of their reflection in a body of water. Compared to how they remember themselves, it is a terrible sight to behold, one that causes them great despair. The curse of immortality denies death to those afflicted with it, and yet, it does not truly mean that they will never die. So, you mean there's a way to undo it? No. I mean that the body and soul will continue to be eroded until they are virtually non-existent, even if death is not the form that this erosion takes. When the hilichurls realize that the end is ทุกตัว nigh ละค for ร them, นี่ it seems their ประวัติ instinct is to Oh my seek out a God, calm man. and dark corner of the world in which to finally say goodbye to the centuries of suffering they have endured. And of all the places they could lay down to rest, one that can ease the effects of their curse would surely be their first choice. Wow. That's so... Conversation's over. Brace yourselves. โอ้าอะไร ไหน ใครมา ไหน อะไร We're under attack. โอเค let's go โอ้ สวัสดีจ้า Let's go! Yeah! น่าสนใจดีนี่ no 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 อย่าทำคลีฉันจ้ะ no no don't do anything to คลีเด้อ Oz revealed thyself! มี2 ตัวด้วยนะเนี่ย โอเวอร์โหลดไป โอเวอร์โหลด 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 โอ้ทำอะไรคลีน่ะ เหมือนจะเป็นธาตุน้ำหรือปะขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ โอเค โอเค What were those? And why did they attack us all of a sudden? ชุดคูลมากแต่ก็มาทำไมนั่นแหละ ใช่ Black Serpent Knights. Black They once Serpent belonged to Knight the Royal Guard of Kanria. Wait a second. Royal Guard? So, they used to be your troops? Yes, they were. But now, the curse engulfs them, and they fight with Oh none of my the God, honor they once คำสาป had. คำสาปนี่มันน่ากลัวเหลือ Because เกิน they've become pawns of the abyss now? Let's continue on. Wait, Dane! ข้างบนนั้นอะไรอ่ะ อุ้ย ดาบสวยซะด้วย Seems we missed one. Wait, stand down. There's something different about this one. พูดได้เหรอ It's disappeared. โอ้หายไปแล้ว What the heck? What was going on with that one? Was Ooh. he trying to say something? โอ้นั่นดิ How is this possible? How could he have retained self-awareness for 500 years without it? But more It. importantly, why did he seem so familiar? หรือว่าเขาจะจำนายได้ That นะ would be a miraculous outcome indeed for a cataclysm that brought total doom and destruction. Or perhaps it was just a coincidence. We should press onward to the city. มันจะเครียดนิดหน่อยนะทุกคน อะไรนะ ฮะโอ้เอ้ยเลขไม่ถูกเหรอ่ะอะไรกัน โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะคะ ผู้ชายหน้าตาเหมือนเลซี่เลย โอ้ my god นี่คำชมนะเนี่ย เพราะประเด็นหล่อมาก โอ้ my god ข้างล่างน่ากลัวจังเลยอะเราขึ้นมาตรงนี้ก่อน โอเค
Looks like there's a strange energy surrounding the ตอนเล่น city. เควส We คือ can't พูด go any คำเดียวกัน further. กับไลมอนหัวเตอร์มีคำที่เต็มหัวไปหมดมันมีหลายอย่างเยอะเกินไปเนี่ย Guess there should be a mechanism or something around here, right? Traveler, looks like it's time to get into ruin exploring mode. ดูเหมือนจะต้องไปไขปริศนาอีกแล้วสินะ Don't waste your time. โอ้ว้าวคนมีพลังนี่มัน Conria's technology, abyssal power. Two things I couldn't be more familiar with. They're just cheap tricks to me. Okay, จ้ะ so the Abyss Order really is trying to hide something here, จากคุณ right? พี่เตน Dan seems like he really understands what's going on here. No wonder the Abyss Order doesn't want him around. ฉันว่ามันเกี่ยวข้องกับทั้งสองนั่นแหละเมื่อกับหัวมันเกี่ยวข้องกับแคนเรียกับอบิซอเดอร์เหรอ Not necessarily. The closer we draw, the more I am inclined to conclude that these ruins belong to a more ancient civilization still. The Abyss Order simply got เก่า to แก่ them before ยิ่งกว่า anyone else. แคนเรีย Even older than Kanria? Whoa. Paimon can't even imagine back that far. That said, the architecture here does somewhat resemble that of Conria. จะเห็นไรดีของน้องวัวหน่อยว่า It would if อยู่ it ดี were เป็น the สุ other ข way ไหม up. น้องวัวยังอยู่ดีอะค่ะ แต่เราตายตุยเย่ไปแล้วน้องวัวยังถูกล่ามอยู่ตรงนั้นอยู่ดี Let's head toward Okay. the light over there. กลับมาในเรื่อง Mind your footing on the กลับ way มาที่ ahead. Lore of It's a Genshin long กัน way เถอะค่ะ down. Let's go โอ้ Hello Black Serpent Knights. ไพมอนจำชื่อได้แล้วเหรอ โอเค Is this where they're based? Or wait, are they guarding something here? น่าสิแล้วมาบุกรุกหรือเปล่าอ่ะ We are likely drawing near to whatever the Abyss Order is trying to hide. Let's take them out first. โอ้โอเค คนหนึ่งมีเกาะคนหนึ่งมีอันนี้ใช่ปะศัตรูใหม่ธนูเหรอธนูหรือเกาะวะน่ะทำไมธนูใหญ่จังเลยอ่ะ Look at you, Boo Down. ดีนะว่า ดีนะที่แบบโจมตีช้าหน่อยไม่งั้นเราอาจจะตุยเย่ได้เพราะดูเวลเขาสิคะทุกคน โอ้ my god ดูเวลเขาแล้วก็ดูเวลเราด้วย Wings of darkness, come, sever night from day. Boing, boing, boom. La la la. โอเวอร์โหลดไปซะโอเวอร์โหลดไปซะโอเวอร์โหลด โอ้ no By Us? royal decree, เราชอบโอเวอร์โหลดมากกว่าสิ่งใด Pew pew. Yeah. Jumpy dumpty go. Hey, โอ้ look. โอเค Vines. You should be able to climb up, right? ไหน อ๋อ นี่ไง มันมีราก ที่จริงเราไม่ต้องปีนตรงรากก็ได้นะที่จริง เราปีนตรงกำแพงก็ได้นะ Oh no! More Black Serpent Knights! โอ้เขาเรียกเดนหรือเปล่า Huh? They're not coming after us. Are they just trying to scare us off? เขาคุยกับเดนหรือเปล่า These knights ใช่ feel หรือ like เปล่า they're hiding something behind them. ฮิริเชลนี่ฮะโอ้พูดอะไรได้ Hold on. I think they... โอ้เราต้องรีบแล้ว โอ้ my god ไหน สวัสดี คลีเป็นเด็กเองนะ เป็นเด็กตัวน้อยๆ ไม่มีพิษมีภัยอะไรทั้งสิ้น As you wish, mein Fräulein. useless.
อยู่ไหนวะอยู่ข้างหลัง Worthless. Prepare to โอ้ die. ตายแล้ว Worthless. Keep. ตายเถอะเย้โอเค That was the last of them. โอเค Now, let's see what it was they were trying to hide. เฮลิเชลไงเฮลิเชล Huh? เฮลิ What's เชลที่แบบ this? มีหมึกเนี่ย So, Me the mak- Black Serpent Knights have nothing to do with the mak- Abyss ala. Order's secret. Huh. I should have guessed. ฮ่อฮ่อว้าว ตอนเดินในเมืองกับหัวคือเดจาวูมากสถาปัตยกรรมเหมือนในอินโกโนมิยะเหมือนเป๊ะ เราไม่ได้คิดไปเอง มันเหมือนเลยแบบ300%โอเค เฮ้อินโกโนมิยะอ๋อใช่โอเค มายะสวัสดีค่ะ So, what exactly is going on with these hilly churls? นั่นสิ ไม่ลุกขึ้นมา As ทำ I อะไรด้วย said, นะ for these hilly churls, the end is nigh. โอ้พี่เจจะไปแล้วเหรอ จะจ They บวะ have grown old and fearful of the light, even become one with the darkness. And yet the curse continues to corrode them. But why would the Black Serpent Knights want to stay here and guard them? โอ้ my god อีก4 ตัวเลยเหรอ More of them are closing in! เขาพูดที่รีเชลเหรอเอาที่เด็กเล่นต่อสู้กันเถอะ เฮ้ย It's him! เฮ้ย The นาย guy that came out of nowhere and disappeared again! ไอคนที่มันมาแล้วก็หายไปนี่หว่า ใช่ And โอ้ now they're เขาถอย returning. โอ้ He just ordered them to do that? ใช่ปะไพมอน โอ้โหฉันงงเหมือนเธอเลยแหละไพมอนฮับแดงเหรอ ใครโอ้ฮับแดงชื่อฮับแดงเหรอ What? You recognize him? Could it be? If Kan it ni is väl I alla? suspect, then this is a truly tragic state of affairs. Dane? Oh my god ไม่ You นะ want to know why they were gathered here guarding the hilly churls, don't you? It's because as far as the Black Serpent Knights are concerned, they're simply doing their duty. The one who ordered them to retreat just now, I suddenly recognized him. I knew him as a young man, แถวหน้า an ของรา elite ช in ว the งศ์ royal guard of old. องคลักษ์หนุ่ม His name is Halfdan. So, Oh. he's from 500 years ago too? To this day, I still remember the final orders I, the Twilight Sword, gave to Halfdan on the day of disaster in Kanria. Before I made haste back to the palace. Inform all Black Serpent Knights to protect the people of Kanria at all costs. Because we, of course, were royal guards. But this would mean nothing in the events that followed. Royals, gentry, common folk. These identities made no difference. Against the might of the gods, the only identity that mattered was being from Kanria. These Black Serpent Knights have lost their intellect. But perhaps, in whatever remains of their minds, they are เขา still ปกป้อง protecting คน the ของ people of แคนาดา Kanria. อยู่ If you see these ruins as Kanria in the throes of disaster, and these hilly churls as the people crying for help, then suddenly I can make sense of what I'm hearing. Their growls are less of a threat and more of a warning. ฉันไม่กล้าค่ะเฮลิเชลแล้วล่ะ หลังจาก Though นี้ it is น่ะ barely แม้ว่าฉัน discernible, จะรู้อยู่แล้วก็ตามว่าเฮลิเชลเขา they keep เคย repeating เป็น a คน word มา from the ก่อ old นนะ language of Kanria. Run. เราไม่ได้พูดประชุม Even I have to admit, Oh, so Paimon had them all wrong. it doesn't matter. Even I took them for enemies for a moment. Let's keep heading toward the light at the top. I believe the Black Serpent Knights will no longer try to stop us. โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ทราบ
ะเนี่ย โอ้ my god นำทางไปเลยลูกพี่ โอ้เทเลพอร์ตก็กลับหัวด้วยฮัลโหล Sure enough, we aren't seeing any more Black Serpent Knights. Guess that half-Dan guy really did recognize Captain Dane, huh? เราต้องปีนเหรอ เราต้องทำยังไงวะไม่กดผิด ไปไหนอ๋อเฮลิเชลก็อยู่ตรงนั้น อ๋อ Maybe there's even more buried below. เราต้องไปไหนนะ เราต้องไปไหนนะ เราต้องไปนั่นใช่ปะเพราะให้เรา บินมาเหรอ ไปยังห้องที่จุดกลางของโบราณสถาน โอ้ no ไม่ใช่อันนี้สิ โอ้ no ต้องสูงขึ้นไปอีก กดผิด เอาใหม่ละกันนะ เอาใหม่ละกันนะ ไหน เราต้อง อ๋อ ไปทางนู้น แล้วเราไปยังไงวะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ บินไปเหรอ นี่ไง มันอยู่ในบ้านกับหัวอยู่เลยตอนนี้ Dane, why so quiet? I'm just thinking, nothing more. If you're trying to console me, I can assure you there is no need. Fine. โอ้ฮิริโชขอเข้าไปอยู่ใกล้ๆได้ไหม All these hilly churls want is to quietly fade away in peace. Paimon hopes they can get their final wish. ฉันอยากจะกอดเฮลิเชลขึ้นมาเลยเถอะแม้บางทีจะน่ารำคาญไปหน่อยก็เถอะที่แบบฉันเดินผ่านอยู่ดีๆก็แบบตีฉันบางทีฉันก็ไม่ได้อยากจะตีพวกนายเลยนะเรากำลังอินได้ที่แล้วทุกคน Hey, look! There's no door sealing this room off. Looks like we can finally head to the room in the center. Come on, let's go! ไปกันเถอะนี่ไง Look! Up there! A water pool! โอ้ Even the water pool is upside down. Oh, wow! This is a pretty amazing place! แปลกมากจริงๆแปลก Dane, do you have any idea at all how it works? The pool must be part of the entire city structure, a relic of this ancient civilization. And more importantly, it is the very thing that is weakening the curse. Here, my whole body feels more at peace than it has in a long time. Cleansing? sorry So that means the water in that pool can wash away the curse for good? โอ้ No, that would มา be แล้ว impossible. ดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้ How are you so sure? I have lived with this curse for 500 years, and I have been fully conscious the entire time. Suffice to say, no one understands the curse like I do. อ๋อ It is a way of branding us at the level of the fate of the world itself. When a god applies a curse,
It takes effect at a higher level มา of ช้ากัน reality มา than นะ the โอ person เคค่ะ themselves. Even now, I can feel the curse slowly permeating my entire being, becoming part of me, slowly but surely replacing me. Oh my god Perhaps it may be possible to suppress the corrosive effect of the curse for a time, but cleansing it entirely. Consider it tantamount to burning away an integral part of your body. It is not a process that one could ever hope to survive. Huh? Cleansing the curse cost you your life? Whoa. An irreversible curse. Paimon can't even imagine. In any case, I can feel that the water's cleansing effect is not nearly potent enough. At most, it might suppress the curse, but a little. So, what's that contraption there? It looks kind of out of place. Frankly, I have never seen a device Oh. of this design before either. It is not unreasonable to suspect that it could belong to the Abyss Order. เราแตะได้ไหม But what could they be planning to do here? เขาจะใช้น้ำยาชำระล้างหรือเปล่า Oh god Oh god อะไรวะน่ะ That gave Paimon a fright. So, all the doors are open now? นั่นสิเรายังไม่ได้ Oh Halfdan's back again? Halfdan, do you have something to say to me? ไม่เดินไปเฉยๆเลย He ran off. But he didn't disappear like last time. He's indicating that we should follow him. Are you coming? เขาคงไม่มีเจตนาร้ายหรอก ใช่ True. So, we going then? อ่าฮะ โอเค Halfdan jumped down over there. Let's follow him. ข้างล่างล่ะ ตุ่ม Oh my godขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ ก็สวัสดีทุกคนที่ยังอยู่ในสตรีมแล้วก็คนที่มาใหม่ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับแชร์ด้วยค่ะ La la la. แป๊บนึงนะ เราทะเลถลายหรือเปล่า มันน่าจะทะเลถลายนะเนี่ย Jumpy dumpty go. Boing boing boing. เราฆ่านางสลามก่อนแล้วกันนะ Prepare to. โอเค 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 La la la. น้องปลา Maybe there's even more buried below. โอเค เราต้องไปตรงนู้น go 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 oh my god มันก็คล้ายเอ็นมันคล้ายเอ็นโกโนมิยะจริงๆแหละ Looks like Halfdan disappeared at the คุณ phone. นอนก่อนนะเพลียมากฝันดีครับ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะครับผม Perhaps whatever lies ahead is what he wants us to see. Let's keep going. อ่ะ เราไปก่อนแล้วนี่นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก นี่เหรอ There ตร are งนี้ more signs of hilichurl นี่ไง activity มี here. เสาเฮลิเชลอุ้ยโอ้ทำไมต้องบินหนีด้วยอ่ะ ข้างบนเหรอ Oh Is that way into the hilichurl camp? Let's go see. เสาพวกนี้เป็นของ ของอะไรวะ ของคันยาเหรอ คันยา
Hilly It's a humble hilly churl camp. Oh, these hilly churls look like they're in pretty bad shape too. Some of them look like they've already taken their final breath. Is this what Halfdan wanted to show us? Whether it is or not, everything here is worth investigating in detail. Inspect the area. Leave no stone unturned. Oh, okay. Hilly Seems like these hilly churls have no life left in them at all. Before long, they'll become one มัน with หายใจ the อยู่นี่ ดู darkness. ดินี่ไงหายใจอยู่ The hilly churls we meet in the wild are always so rowdy. Paimon never would have imagined that this is how they spend their final days. We may not have a whole lot of happy เก่า memories แก่ dealing with hilly กว่าคา churls. ริยาแต่คล้ายคาริยาในเรื่องว่ามัน Paimon เนี่ย hopes โอ้ they're at peace in their last น่าสินะ moments. นี่ไงยังหายใจอยู่เลยเนี่ยใช่ไหมโอ้ไม่กล้าเราเดินผ่านกันได้ด้วยดูสิยังหายใจอยู่ ขยับอยู่เห็นปะใช่ขยับอยู่ เราต้องตรวจสอบเว้ย Hilly churls usually store food in crates เรา like ไม่ควร these, right? ใช่มันหายไปแล้ว เราไม่ควรจะยิงมันก่อนนะ But they seem pretty much empty. Is it because they're so near to the end that they don't need to eat anymore? Even if they don't need to eat anymore, Paimon bets they still miss food for the flavor. There's even a bonfire here, like what hilly churls build in the wild. อ่ะฮะ Wait, but wasn't Dane saying that hilly churls get scared of the light when they reach the very end of their lives? Maybe, in the very, very end, they still want to feel some light and warmth. Oh. Just thinking aloud here. Could also be another reason. อาจจะชอบเสียงก็ได้ เสียงไฟอ่ะแต่เล่นเกมนี้น่ะดีมากแต่มือถือไม่รองรับ ไม่นะ ในคอมก็มีนะฟรีเหมือนกัน โอ๊ยอะไรอ่ะ ดอกไม้เหรอทำไมมันเศร้าจังเลย โอเค ดอกไม้ How did that flower get this far underground? สิ Did someone bring it in memory of the deceased hilly churls? บนหัวลูมีนใช่ปะใช่ปะใช่ปะ Hey, now that you mention it, Paimon thinks it looks kind of familiar too. บนหัว It is the national flower Shiba. of Kanria, ใช่ปะบน the หัวเนี่ย Intivat. บนหัว It once bloomed all over the nation. บนหัวลูมีนน่ะใช่ไหมintrovert It would only last 2 weeks before wilting. But if you were to pluck one and take it out of Kanria, the petals would stop growing and turn hard. Only when it finally returned to its home soil would the petals grow soft once more and finally turn to dust. So the Intivat is a symbol for a wanderer far from home, signifying the tenderness of the homeland. นี่เป็นดอกไม้ที่ติดอยู่บนหัวของฉันตั้งแต่ตอนตื่นขึ้น So for this flower to get here, it must have been brought from... ใช่เลย Oh God Your Highness, so the proposal finally has your blessing. In focusing single-mindedly on confronting the heavenly principles, we neglected our original mission, the revival of the homeland. I should not have been so indecisive. The device is almost ready. We await your มันต้องใช้ไอ้แท่นนั่นแน่นอน What are the chances of succeeding? Theoretically speaking, approximately. ประมาณ Forget it. Even a 1% ฉันอยาก chance รู้ is นะเนี่ย enough. ป้าจริงเอเดอร์
For too long have we dwelt in the abyss. Surely they would rather return to the natural cycle of life and death as soon as possible than continue to exist as they are, without a shred of dignity. They cannot be made to continue paying the price for those so-called sins. The Order is most fortunate to be graced with your decision. Lumi. Ether. You saw something, didn't you? Can you tell me what it was? Wow. Yeah, you zoned out for quite a while there. Well, ฉันอินมาก people do ฉันอิ say นสุ that ดๆเลย twins have a special ลู connection. มีนลูกเสียงน้องลูมีนเสียงน้องลูมีนใช่ It sounds as if they are attempting to make use of certain equipment to cleanse the curse. It could well be the device we saw earlier. And you say he mentioned the revival of the homeland, correct? เขาบอกว่ามันคือภารกิจนะ No surprise there. Stubborn as ever. It appears as if the Abyss Order plans to use this location to cleanse the Hilichurls of their curse and restore them to the way they once were. Then, they will serve as the foundation for reviving the nation of Kanria. After all, there can be no nation without a people. มีโอกาสสำเร็จไหมอะ It is the height of foolishness. They have no chance of success, not even a 1% chance. I told you already that no one knows this curse better than I, having lived with it for 500 years. There is no redemption. There is no undoing the curse. Trying to remove it by force will achieve nothing but to inflict further suffering. So make sure you are clear in your mind. You have to tell yourself, they are no longer human. If you cling to false hope and allow yourself to become too emotionally invested, the only way is down. You will end up just like them, mired in hypocrisy. Save your strength for something worth saving. ทำไมฉันต้องเชื่อนายด้วยล่ะ Oh? เอ้าฉันก็ไม่คิดว่าลูมีนจะพูด But อ of ย่างนั้นเหมือนกัน course, แต่ก็ I am merely someone you hired for a task, while he is your brother. It is only natural for you to side with him. But whatever decision you make cannot deter me from mine. My chosen path is to stop the abyss. If we have reached an impasse, then perhaps this is where we should say, ครั้งนี้ฉันเลือกที่จะเชื่อนายแต่ไม่ได้หมายความว่าความเชื่อของฉันจะเชื่อหมดใจหรอกนะฉันแค่ไม่เห็นด้วยกับวิธีของพี่ชายตัวเองก็เท่านั้นนะ I see. โอกาส 1% ที่จะได้รับการถ่ายถอน 99% ที่อาจจะตายอย่างเจ็บปวดไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินใจแบบนี้แทนชีวิตของคนอื่นได้ที่ไปกว่านั้นพวกฮิลิเชลเหล่านั้นได้เลือกจุดจบของตัวเองตั้งแต่แรกแล้ว It seems that the 3 questions I put to you on our first meeting were worthwhile. You have developed your own individual views on this world. Very well. Since you have volunteered your true thoughts on this matter, I shall not hide mine from you. Right now, I have a more immediate agenda than stopping the Abyss. That is to say, the Abyss's actions here directly dishonor the final wishes of Halfdan and my other compatriots. I cannot allow this to proceed. ฉันเข้าใจ The Abyss may appear at any moment. Be on your guard at all times as we proceed. นั่นแหละค่ะทุกคน Oh my god ลูมีนเป็นคนที่มีสติมากป้าจริง We can see the upside down city from here, too. Wait, watch out! อะไรทำไมรู้ตัวไวจังโอ้ย
ฉันไม่คิดว่ามันจะแฟลชขนาดนี้ Is that light coming from the room in the center? The mutation is continuing. Has the abyss made its move already? James Smith, I see your incessant meddling continues, and that you have once again joined forces with our Highness's kin. Regrettably, I was not in time to control your exit from the network, and it sent you here of all places. This was a catastrophic error. พูดไปเลย I am surprised that you dare to face me. You ran like a coward last time. Our Highness's will must be done. All interferences must be removed, whatever the price to pay. This time, the curse that torments our people must be undone, once and for all. You are the only ones who torment them. There is nothing else left of those hilly churls. Nothing besides the curse itself. Say what you wish. I am going nowhere, Dainsliff. Then you will give your life just to delay the inevitable. ขอบคุณสำหรับ50 ดาวมากๆนะคะ ขอบคุณ But ค่ะ since you wish to persist, then so be it. You really think you can use that device beneath the pool to cleanse this curse? Do not underestimate นึกสู้กับแกอีกแล้วล่ะ I cannot supply the cleansing effect of the water not tenfold, but 100-fold. Then I overestimated you. This plan is even cruder than I thought. เฮ้ย เพิ่งหลอดแล้วเหรอ ทำไมแกอ่อนขึ้นขนาดนี้วะเนี่ย By royal decree. Shake it and stir it. ไหนวะมีเกราะตอนนี้เนี่ยนะตายหรือยัง ตายแล้ว ตุ้มตุ้มอะไรวะ Yay, I did it! Oh, wait. No, I didn't. แป๊บแป๊บแป๊บอะไรก็ไม่รู้ หรือมันตายยังไม่สุดก็ไม่รู้ เมื่อกี้ โอเค let's go กำลังใจเฮ้ Shake it and... I summon thee. Useless. Evil conquering. Here. Worthless. ฉันเกลียดกระดาษของพวกอบิสมาก By royal decree. มีแกคนเดียวเหรอที่เป็นองครักษ์ของพี่ชายเอเธอร์ Boring. Where'd that come from? Can't handle your drink. Huh, shake it and... Midnight phantasmal. There's no time to celebrate. Okay. The Abyss Order's device is activating, but there's still time to destroy it. อ่ะฮะ All right, let's go. ไปกันเถอะ เย้ ใช่แล้ว จะจำนงและคุณร้อนแสนเจ็บปวด ใช่ เมื่อกี้เราอ่านทันได้ไงก็ไม่รู้ จะอ่านถูกหรือเปล่า จะชมวิวจะชมวิว Oh God เอ๊ะอุ๊บตุ้ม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 เราไปข้างบนเหรอ ฉันขอไปตรงนี้แล้วกัน นี่เหรอ สัมผัสสัมผัสสัมผัส คาสิโนทุกคน
the amplification device. นั่นโอ้ my god มาทันหรือเปล่าวะหรือมาทันพอดีโอ้เขาดูเจ็บมากเลยนะมันไม่น่าจะเจ็บแค่แบบนิดนึงอะ oh no Too late. ดิ They're in agony. This is no way for them to meet their end. Find a way to stop that thing. half done half done Dan, don't do it! oh my god ฉันไม่ได้พูดกับเขาสัก I คำนะ thought he would have been turned to ashes in an instant. Halfdan's soul is extraordinarily resilient. Meddling fool! Encumber us no more! ไอ้นี่ Don't you have a greater encumbrance to worry about? ขอโทษที่กดข้ามไปแต่ฉันอยากจะมา Take him ตบ out and deactivate the device. อยากจะตบแกเลยเกินแต่ก่อนอื่นฉันขอกินข้าวก่อนก่อนอื่นฉันขอกินข้าวก่อนโอเคแล้วเราก็ต้องมีอันนี้เพิ่มสักนิดนึงนะเพราะว่าเราก็ทำมาไว้แล้วนะเรากินทุกอย่างซะเลยนี่อะไรกันฮูแม่แค่นี้ก็พอไง Ducky ducky. Odds reveal by แกบังอาจมากแต่แกก็ทำตามหน้าที่แหละฉันเข้าใจโอ้บ้าจริงแรงมากตีไม่โดน By holy proclamation, the power of revelation. คลีแต่คลีหนูจะตายตอนนี้ไม่ได้แป๊บ Think you can bully me? Hear ye the word of joy เฮียยี be upon you. Shadow Raven. Let night fall. คือกินข้าวอีกนิดหนึ่งแล้วนิดนึงกินอะไรต่อกินนี้ฮะนั่นก็กินไปแล้วกันอ่ะโอเคฉันไม่มีตัวน้ำซะด้วยฉันเกลียดเกราะพวกแกจริง By royal decree. Hear ye the word of joy. Grace be upon you. Peace and hope find you. ๆพูดอะไรนักหนาวะเนี่ยพูดมากฉันนึกว่าโอเชียนิต Shall set you free. The power of revelation Odds reveal be thyself. upon you. Shake it and stir. And hope find เมื่อไรเกาะจะแตกวะเนี่ย Hear ye the word of joy. เพราะฉันใช้สปิเชียลไม่ได้เว้ยนี่เกาะจะแตกแล้ว โอ้เกาะแตกแล้วนี่ What do we do now? The Abyss Lecter's gone, but the device won't stop. นั่นดิ And Halfdan. No! As long as the device is active, the cursed are rendered powerless.
Only you can take on the abyss. โอเค If you value his sacrifice, then do not waste any more time here. เราต้องไปต See บ all ต่อ these ใช่ไหม rays of light and portals. They must have installed several of these energy devices in various locations. Oh. Find them quickly. ไอที่เราวาร์ปมาเหรอ Go through these abyss portals? Hey, wait for Paimon! ขอซีเลยครับเด่นใช่เราต้องรีบเว้ยรู้สะบัดรีบเราต้องสปีดรันค่ะสปีดรันไหนอะไรฉันเกลียดแกจริงๆเลย By royal decree. อย่างน้อยไปแค่เมจ เอาน้ำแข็งเอาไปกัน Lament! Worthless! Here! ตายหรือยังตายเถอะ Worthless! ฉันไม่มีตัวน้ำเว้ย Prepare to die! เพียไหนทำไร Villagers are really suffering. go ขอโทษไพมอนแต่ฉันต้องรีบ ใช่เฮลิเชลซัฟเฟอริงจริงๆ let's go ครับเดนเนยยังไม่ตายใช่ไหมเอ๊ะร่างหายไปไหนแล้ววะโอเคทำไมตีแรงจังวะ Odds revealed by. Look at you, flew down. Midnight Phantasmagoria. Dumpty Dumpty Go! อย่าเพิ่งสร้างเกาะใหม่อย่าเพิ่งตายก่อนตายซะแล้วก็คลี่ Quick, destroy the devices and put an end to the villager suffering. ไหนต่อเขายังอยู่โอ้ my god เขายังทนได้ยังไงอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งหรือว่าตายไปแล้วแต่ถ้าเขาตายตัวเขาจะหายไปใช่ปะลูฉันดูลนมากนั่นไง By royal decree. oh my god Accident. Worthless! ถ้าแกไม่มีเกาะแกก็อ่อนมาก Worthless! Here! let's go น้องคลีเหลือตรงนั้นแล้วก็ข้างบนเหรออ๋อตรงนั้นอีกอันเดียวอีกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ใช่โคนันคลีบอกหนูต้องตายอีกกี่รอบคะ Revealed by seven. Shake it and stir. คลีหนูกินข้าวได้อีกรอบไหมโอเคข้าวแค่นั้นน่าจะพอ La la la. I summon thee. Wings of darkness. Come. Insubordinate. Da da da. โอเค Okay, it's gone dark all around now. Shall we Okay. head back to the room in the center? เราไปยังไงนะ เราไปยังไงอะเราไปตรงนี้เหรอ ไปตรงกลางก่อน แล้วก็ เอาใหม่ ไปตรงกลางก่อนไปตรงกลาง ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ปีนขึ้นไป
ไปฝั่งนี้เอาไม่มีสเตมิน่าฮิวรอได้ไหมฮิวรอ Special. โอเคข้างบนแล้วก็อุ้ยฝุ่นเยอะจังแล้วก็ตรงนี้ยังอยู่หรือเปล่า That's it, right? The device is fully shut down now? หรือเปล่าใช่เปล่า The burning sensation has indeed stopped. So, we managed to stop the Abyss Order's plan? แต่ว่าแฮปเตอร์เหมือนจะไม่มีลมหายใจเร็ว Let me check. หรือเปล่า Dane must be really upset. Of all the ways to be reunited with one of his former comrades after so long, this is rough. Let's go. อ่าฮะอะไรอ่ะ Light. Apologies, Captain Dainsliff, Twilight Sword. Back then, I failed you and failed to protect our people. No. For 500 years, you have faithfully done your duty. To this day, I am proud of you all. Conria didn't fall, did it? Since you're still here. Correct. So, no need to revive the homeland. That was Halfdan's soul. More than one kind of strange power exists here. Souls are no strange sight under the circumstances. Still, if you intend to venture deeper in and continue your investigation, you ought to be careful. Oh no แคกอีกแล้วล่ะ You bet. We'll be super careful. Oh, but Dane, does this mean you're not coming with us? That device took a severe toll on me. It will take me some time to recover. Oh, right. Well, actually, Paimon already knew that. You've clearly been pushing through the pain this whole time. You've earned a good rest, Dane. Oh, you should take a vacation. Vacation? The very notion. This word has no business being in my vocabulary. Vacation There are more important things that demand my attention. The Loom of Fate เสียงดูแหบ operation ขึ้น is ด้วยนะ still underway, and I suspect that these amplification devices are connected to that plan. ฉันจะช่วยดูให้นะ Thank you for understanding. I only hope that next time we meet, you know whose side you're on. Sheesh. He sure knows how to hold a grudge. Saving that snide remark right until the end. Well, shame that we didn't get to see your brother again. But at least we learned some useful info, huh? As long as you
keep pressing on with your journey, you guys will definitely meet again, and everything will be back to normal, right? Oh, Paimon almost forgot. The real reason we came here was to investigate what was going on with the hill trolls, wasn't it? We've probably seen enough to report back to the miner now, but how are we going to explain it to him? This is all way too complicated for regular people to understand. We'll figure it out. Just don't forget about the commission when we're done here. ต่อมาเพราะคอมมิชชั่นแต่เราได้อะไรไปด้วย โอ้ my god ฉันอินมากทุกคนปาดน้ำตาแป๊บฉันไม่ได้ถึงขั้นร้องไห้นะแต่คือถ้าร้องไห้มันต้องกระชิกกระชิกเว้ยฉันขอปาดน้ำตาแบบนั้นตื่นแล้วสวัสดีค่ะอยู่ทันไหมทันอยู่ทันอยู่หรือเปล่าวะใช่ทันอยู่ทันซีนสุดท้ายพอดีฮาเลยคือยิ้มน่ารักมากคุณเดมยินก็คือน่ารักมากเหมือนกันเขาน่ารักแต่บรรยากาศหม่นมากแง่รักก่อนนะใช่ไหมเธอบ้าจริงฉันเจอเธอแค่แบบแอคเดียวเว้ยแอคเดียวแต่ก็คือแบบน้ำตาคลอแล้วอะลำบากเพราะแค่คอมมิชชั่นนะทุกคนกลับไปก็ได้ความปวดหลังเราทำลายนี่ทิ้งไม่ได้อะทำลายนี่ไงที่จริงคลีน่าจะทำลายได้นะเว้ยแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำลายไม่ได้กันนะโอ้บ้าจริงพอมีอะไรดีๆขึ้นมาโอ้คือเกมนี้เขาแบบ เขาไม่คิดจะเหลืออะไรดีๆให้เราแล้วเหรอบ้าจริงเขาจะเอาทุกอย่างมาทำให้เราร้องไห้หรือเปล่าไม่นะเกิดอะไรขึ้นเธอต้องย้อนดูนะมันควรค่าแก่การย้อนดูมากเพราะแค่อธิบายมันไม่ได้ฟิลเลยต้องย้อนดูนะตรงนี้อะไรไม่รู้แต่เราจะไม่ยุ่งริวจะไม่ยุ่งค่ะนี่ไงเควสนี้เสร็จสิ้นแล้วถ้าเดนสเลฟนี่เขาเดนเป็นตัวละครที่กดได้แน่นอนดูสิหน้าตาเขาเนี่ยเขาต้องเป็นตัวละครที่สามารถครอบครองได้แน่นอนดังนั้นเราจะรอเวลานั้นนะคะอะไรน่ะ10%แล้วว้าวความสำเร็จยังเหลืออะไรอยู่ล่ะตรงนี้ได้แพรโมเจมมาเยอะเลยโฮโยเวิร์สเริ่มบูบี้ตับแล้วบ้าจริงไหมนะฉันไว้ใจโฮโยเวิร์สเปิดไปแล้วเข้าไปไหนวะไอปลานี่มันกวนตีนจริงๆเลยเป็นไงสนาย All right, curiosity. You win again. มาตบอบิสเมตต่อเลยไงบ้าจริงเราต้องห้ามวิ่งไปมาถ้าสู้กับเมตตัวนี้เลยตีเล่นๆตีเล่นๆ
ฉันไม่ได้แค้นอะไรหรอกนะไอ้พวกอบิสฉันไม่ได้แค้นอันนี้อะไรอ่ะเราไม่มีพลังนี่ไงเราไปตีนี่ใช้คลีดีกว่าดูโอเคแล้วก็จะได้ไฟมาแดนแล้วก็เอามายิงเล่นทุกคนยิงอย่างนี้ดูแล้วก็ดูว้าวเราก็จะได้กล่องมาแล้วเราก็ยิงอันนู้นได้ด้วยเอ๊ะยิงได้ป่าวะมันยิงไม่ได้อะยิงไปไหนมันยิงไม่ไปอะอะไรอะ Why would anyone want? Forget it. It's not my concern. มันยิงลงข้างล่างอะบ้าจริงฉันอยากจะยิงไอ้หนอนี่เราต้องอัพเพิ่มอีกแล้วโอเคทุกคนแป๊บนะแล้วก็จะมีเควสของคุณคามิซาโตะอายาโตะอีกใช่ปะว้าวว่าแต่เราได้ปลดล็อกหรือยังนะเราปลดแล้วนี่ไงอายาโตะเราไม่มีดาบให้นายชานมไข่มุกจ้ะเราไม่มีดาบให้เธออะเรามีแค่ดาบนี้เราไม่รู้ต้องใช้ดาบอะไรด้วยซ้ำบ้าจริงทุกคนจะเห็นความเล่นไม่เป็นของเราแล้วสินะคือเราไม่มีอะไรเลยดูสิลูมีนแล้วก็ใช้โปรโตไทป์เพราะเราไม่มีของ5 ดาวเรามีแค่ให้เดียวใช่แล้วแหละนายจ๋า5 ดาวเรามีแค่ให้เสียวไม่เป็นไรแล้วก็เราจะต่อไหมจะต่อไหมนะ3:40จะต่อดีไหมนะแบบนั้นเราใช้ได้นะไม่กระดาบ3 ดาวฮาปิงเจอร์โอเคงั้นเรามาต่อกับสิ่งที่น่าจะอันไหนวะน่าจะไม่ปวดตับกันนะคะทุกคนก็คือเต้นบทนี้นั่นเองทำไมเข้ามาอยู่ตรงนู้นล่ะเขาเข้าไปอยู่ในเมืองแฮะโอเคเราเข้าเมืองไปหาอายาโตะกันเถอะมันไม่ได้ไปหาแค่อายาโตะคนเดียวหรอกแต่ก็นะHello เป็นไง Those two look familiar. คนที่ตรงนั้นคือ It's Ippei and Shinojo. ใครนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันลูมิน What? You forgot already? That one is Shinojo. Back when we first arrived in Inazuma, we escorted Hiragi Chisato out of Rita with him. Remember? That's how we got out. Next one is Ippei, Kujo Kamaji's servant. That day when we hung out with A, he came and told us that Kujo Kamaji had gone missing. He was really worried. เควสที่อายาโตะไม่ปวดตับแต่ปวดหัวเพราะพี่ชายคนนี้อะเหลี่ยมจัดสุดยอดไปเลยโอเค let's go All part of Paimon's job as your guide. Anyway, let's go say hi. ทำไมน้องดูเบื่อโลกขนาดนั้นหรือว่าหน้า default มันยังไม่กลับมา Hi, Shinojo. What are you guys doing here? Oh, it's you. Thanks so หน้า much น้อง for ดู your ซี help เรียส last มากเลยนะ time. I was just ordering some clothes when I ran into him. You know these two as well? ว้าวเราป๊อปปูล่ามากเลย Yes, they helped me and Master Kamaji out a great deal last time. I've never had the chance to say thank you properly.
What about you? How do you know them? Also a chance encounter. Our lady had them join us as additional guards for a goods escort in order to sneak out of Rito undetected. So we all know each other, huh? What a coincidence. Not exactly. ทำไมหนู We've ยัง only ทำหน้า just นั้นอยู่ met. ล่ะ We both came here to order some clothes and got to chatting. Somehow we ended up on the topic of Master Kamaji and Lady Hiragi's relationship. Wait, it's okay to talk about that, right? It's probably fine. They've known about it for a long time already. Oh, yeah! Paimon remembers those two had a thing. In fact, that was why Chisato wanted us to deliver a letter. That's old news, though. So why has it come up now? Are they taking the next step or something? We have reason to suspect that they'll be getting married soon. ว้าว Wow, ดีว้าวเขาจะไปคิว Of course, สั่ง this is ฝันกัน just แล้วเหรอ personal บ้าจริง speculation. They haven't announced anything, and we wouldn't dare to ask. Oh I was instructed to place an order for some formal wear for a big banquet. Turns out that Ippei received the exact same instructions as I did. They're both preparing for a banquet at the same time. They're both purchasing the kind of fine wine and confectionery ไม่ normally ใช่ว่าเขา reserved เลิ for ก big กันแล้วเขาจะ festivals. ปาร์ตี้ใช่ไหม It's hard not to put two and two together. Lady Hiragi has been in ไม่ใช่ high ว่าแบบ spirits เขาเลิก recently, กันแล้วแบบ and อยาก I ปาร์ heard ตี้ she's on a diet as กันทั้ง well. สองฝั่งพอดี Surely it's all for the wedding. ปาร์ตี้ This is ปาร์ตี้ลืมแฟนเก่าอะไร wonderful เงี้ย news. But, What's wrong? Oh, don't mind me. She's about to be happily married to the love of her life. I genuinely couldn't be happier for her. Right? I think so too. It's fantastic. Yes, but we shouldn't let ourselves get overexcited. What if it's all a big misunderstanding? As things stand, we have no actual proof of a wedding. Now, if they sent me out to deliver wedding invitations, that would be a different story. Oh Shinoju doesn't look like he's taking this very well at all. เนี่ยหน้าปกติละเหมือนว่าอารมณ์นายจะไม่ค่อยดีนะ Sorry, I just haven't slept well recently. Oh I'm ashamed to be so out of sorts at work. I'm not living up to my responsibilities, either to the Kanjo Commission or to my lady. Are you worried about their wedding? Not exactly. It's just everything feels kind of up in the air until they make it official. I get what you mean. I really do. We need this wedding to be set in stone before the celebrations can really begin. What should we do? Should we just straight up ask them? I don't know. That seems a bit rude. ในเมื่อมันเป็นเรื่องมงคลระหว่างสองสำนักใหญ่ ทางสำนักยาชิโร่เป็นผู้รับผิดชอบดูแลเรื่องนี้น่าจะรู้เรื่องนะ Right! If Ayaka knows about it, that means it's a sure thing! นั่นสิเราจะไปหายากะ I don't think it's a good idea to bother the Yashiro Commission about this. It's fine. She and Ayaka are practically best buds. There's nothing to worry about. I see. Then thank you. Thank you very much. Having a definite answer will stop my thoughts from running wild. Let's go to the Kamisato estate. โอเค ไปบ้านเขากันเถอะเย้ let's go ดูเรายังไม่ได้ทำเควสประจำวันเลย แต่ก็เดี๋ยวลงสตรีมแล้วค่อยทำก็ได้ฮัลโหลมาแล้วจ้า This place impresses me every time I come here. It's so magnificent, ไม่ but ก็ still ท so องมาก elegant. ใช่สวยมากจริง We'll มาก just wait here. We don't want to cause any extra trouble for you. โอเค Ayaka wouldn't mind. Oh Honestly, even if we did come with you, we wouldn't know what to say or do once we were inside. So we'll just leave you to it. All right then, we won't be long. โอเคไปคุยกันไปเด้อ Let's go สวัสดีจ้า
มะ Without looking at the board, you've ruined my strategy in one move. Amazing. Now what should I do next? Ayaka, Toma, it's us! Hey guys, it's been a while. If you're looking for my lady, I'm afraid she's not here right now. อ๋อ That voice. Toma, would that happen to be the traveler? Yes. Greetings, ทำไมเขาหั traveler. นหลังวะ Ayaka speaks of you constantly. Finally, today is the day. I am head of the Kamisato clan and Yashiro commissioner, Kamisato Ayato. โอ้ my god พูดดีมากทำไมหน้าพูดดีขนาดนั้นน่ะ โอ้ my god หล่อมาก ใช่ Greetings, both. จริง ยิ้มมุมปาก I เลย have นะ long been indebted to you on my sister's behalf. Finally, I have the chance to express my profoundest gratitude to you in person. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ayaka is out today. If you are here regarding anything related to the Kamisato clan, you are quite welcome to discuss it with me instead. เราเพิ่งเจอกันแต่เราก็เราจะคุย Oh, hi. Your flattering words flatter us. Please excuse the suddenness of our visit, for it is most improper etiquette. ตะกุกตะกักเลยนะ Why on earth are you talking like that? Well, he seems like a pretty powerful person. He's already working his way up Paimon's list of people to never mess with. Look, as soon as he stands up, the whole atmosphere in the room changes, and it feels like you gotta be super polite. You shower me with praise undeserved, my little guest. There is no need to be quite so formal. This is a private residence, so please, relax. relax Oh, good. Because that whole spiel was really tiring just now. Alright, now that that's over, Paimon's just gonna ask the question. ทำตัวเป็นเจ้าบ้านเฉยเลยไพปอนนี่ปรับตัวได้เข้ากับสถานการณ์ได้เก่งจังเลยนะนั่นสิแต่อันแรกดีกว่า We heard a rumor that Kujo Kamaji and Hiragi Chisato are gonna get married soon. Do you know anything about that? Oh? ทำไมมันมี I เสียง wouldn't ตุ๊ก have แก thought วะ you'd heard about that yet. โอ้ก่อนหน้านี้เคยรู้จักพวกเขามาก่อนนะ I see. Well, it's true. It wasn't long ago that I received the news myself. The head clans of 2 commissions are to become joined through marriage. This is big news for the whole of Inazuma. Since the Yashiro Commission presides over cultural and ceremonial affairs, it closely involves us, too. Yes. And since the commissions are kind of the face of the almighty shogun to the masses, this wedding is one that we have to treat as a serious affair. เขาแต่งงานจริง makes ด้วย sense. สินะ ว้าว 2 true lovers becoming husband and wife. What a happy occasion. It is. High-profile matrimonial links between 2 commissions are extremely rare. But these 2 truly love each other. Tradition should give way to freedom in this case. All right then. I'll be sure to pay them a visit to send the best wishes of the Kamisato clan. No need. I'll visit them personally this time. ไปด้วยตัวเองเลยเหรอ But you have other things to be doing. This is a marriage between the Kujo clan and the Hiragi clan. The Kamisato clan must demonstrate an appropriate level of respect. The work of the Yashiro Commission is indeed multifarious. Normally, weddings and other ceremonies would come under the supervision of my sister. But she is presently occupied with other matters, and I happen to have a little time to spare. This will be a good chance for me to pay a visit to the bride and groom. Oh, and would you 2 care to join me? เราเหรอ I presume you 2 have a special connection with the individuals in question, or you would not be quite so interested in this matter. This being the case, why not come and offer your best wishes too? Or is my presumption incorrect? Oh, it's not as interesting as you make it sound. No special connections here. Super ordinary ones, actually. We just agreed to help deliver a letter this one time, that's all. Although, wait. Does that mean we helped make this wedding happen? Alright then. แต่ว่าตาม
ามไปดูสักหน่อยดีกว่า I cannot thank you enough. Your mere presence shall surely mean we are spared the futile pursuit known as small talk. Wait, you're the Yashiro commissioner, but you can't do small talk? Small talk is a chore. Of course, there are some people in the world who quite enjoy doing chores, but I am not one of them. Toma, I'm heading out with my 2 guests now. I'll leave the residence in your capable hands. Not a problem. Take care, my lord. โอเค โทมะคุยกันหน่อยสิ Hello What's wrong? Are you worried about having to be on your best behavior around my lord? Don't be nervous. He's actually pretty easy to get along with. เหรอ โอเค Well, the vast majority of the time, at least. โอเค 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 จะไม่คิดอะไรมากละกัน โอเค เอาไปข้างนอกกันเถอะไปรออยู่หน้าบ้านเหรอจริงมีคนรอฉันอยู่นะไง Ah, you're finally. อ้าว Yashiro Commissioner. Who are these 2? They're friends of ours. Paimon will do the introductions. So it's true. Well, there we have it. That's it then. Great, so our hunch was spot on. It is a little inappropriate for me to have shared news of this magnitude with you, so I would be much obliged if you could keep it in strict confidence until an official public announcement is made. Don't worry, sir. We give you our word. We won't tell anyone about it. That puts my mind at ease. Now, on the topic. We'd like to pay a visit to the Kujo clan. Would you mind leading the way for us? Of course not. ยิ้มเก่ง I'd be honored. I guess this is where I. Goodbye then. Aw, cheer up, Shinojo. I'll try. Thank you. โอเค เราไปไปหาคูโจอยู่ไหนนะ อยู่ที่วังเหรอ มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าวังเหรอ มันเรียกว่าวังแหละใช่ไหม โอเค มาตาตา hello ตาตา hello hello ไง All right then. Please excuse me. I'll leave you to it from here. Okay. Thanks, Ippei. I apologize that your impromptu visit comes at a busy time for us, Commissioner. Otherwise, you can be sure that we would have prepared a more extravagant reception. I don't mean to impose, Sir Kujo. In fact, I'm not here on official business at all. I heard the good news about yourself and Lady Hiragi. What a glorious marital alliance this shall be. Given the close ties between our clans, it seemed only right that I should come and offer the Kamisato clan's congratulations in person. I'm truly honored. I hope the news didn't come as too much of a surprise. Hey there! We came to congratulate you as well. ช่วงนี้เป็นไงบ้างล่ะ Since the incident with the Takatsukasa clan, things in the Tenryo Commission have slowly started to stabilize. I'm still acclimating to the position of acting head of the clan. I just hope I'm up to the task, so I can live up to everyone's expectations. You're far too modest. The public thinks very highly of you. They say you're hardworking, upright, and responsible. I'm flattered, but I wouldn't have achieved anything without the support of my people. Thanks to them, everything is gradually stabilizing,
and I finally had the chance to focus a little on my personal life. Well, you're certainly making big progress in that department. ยอดเยี่ยมจริงๆเลย Come on now, you're embarrassing me. Pardon me, It's perfectly all right. Please continue. I'm quite content to listen. It's a joyous occasion. Light-hearted is exactly how things should be. Really, who stays stony-faced when talking about a wedding? You're right. But I am curious to know, what's your honest opinion on the whole thing? Do you think it's too sudden? Of course not. Where there is true love, nothing should be allowed to stand in its way. No doubt people will offer you a colorful variety of opinions. But of course, you will have factored this into your decision, and I'm sure you are prepared for whatever challenges may lie ahead. Indeed I am. So please be confident. When your mind is made up, you ought not be worried about things for which you are already well prepared. Nevertheless, there is just one small aspect of this that puzzles me a little. Please, go ahead. You've been working hard to bring the Tenryou Commission in line. This is positive, and no doubt the beginning of important change. But on the other side of this equation, Lady Hiragi's father, Hiragi Shinsuke, is still in prison. If you choose now, of all moments, to announce a marriage between the Hiragi and Kujo clans, the kinds of rumors that may begin to spread both among the general public and in the Kanjo Commission are not likely to be in either of your best interests. Yeah. Couldn't have put it better myself, Sir Kamisato. This has been my biggest concern for quite a while now. Hiragi Shinsuke is firmly against me having any contact at all with Chisato. In the past, we've always had to communicate in secret by sending letters. So although now may not look like the best timing for this marriage, it may well be the only opportunity we have. Oh, that guy? Yeah, he acts like this sweet old man, but he was determined to make as much trouble for us as possible. ก็ใช่ Oh, he ฉัน is จำได้ the worst. ไอ้ I can see where you're coming ไอ้คน from, นั้นใช่ไหมbut ใช่ you're ใช่ only ใช่จำได้อยู่ postponing โอ the เค problem, not solving it. You will still have to face it sooner or later. Yes, I'm well aware of that. But since Chisato had the courage to ask me to marry her in spite of everything, how can I disappoint her? ที่แท้คุณหนูก็เป็นคนเสนอก่อนสินะ Oh my god Well, sort of. She raised the idea in a letter, and after some initial hesitation, I went to meet her and have a serious conversation about our future. It's funny, actually, because when I formally proposed to her in person, she denied having ever written that letter. So coy. Huh? Really? She didn't say. She just acted confused by the whole thing. She really committed to it. I'll never forget the look on her face. เมื่อกี้เลสลี่กินน้ำนะไม่ต้องตกใจ Anyway, as her boyfriend, I knew she was just pretending, so I played along and said, I was only joking about the letter, and then I proposed. After making some disgruntled noises about me making a stupid joke, she blushed and said yes. We spent that afternoon working through all the details of the มัน wedding. ทำแม่งเหมือนกันนะ Okay. So you discussed it and decided on a date. We did. I guess it was a chance to finally express our commitment to one another, clearly and completely. And you know what? I think it was about time. No matter what happens next, I will always be there for her as the one person she can always rely on. Oh my god เจ็ดจลัดมากจริง Oh my god ไพมอนใช่ Sorry, ปะ but Paimon's been wanting to say this the whole time. Is it just this dude, or does everyone in love act like this? He just won't stop talking. คงหยุดเขาให้แชร์เรื่องความรักไม่ได้หรอกนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมนะมั้ง Apologies, my friends. And also to Sir Kamisato. I must sound like a fool. Far from it. On the contrary, seeing you so positively smitten puts my mind at rest. No surer evidence could there be of your true feelings and your commitment. If I had any reservations before, I certainly don't now. I wish you a joyous wedding when the day comes. Yeah, even if it's kinda irritating to see you all smug like this, it's still a happy occasion. Good luck on the day, and have a happy wedding! Thank you all.
It means a lot. We have some other business to attend to now. Until next time. บ๊ายบาย Very well. I'll see you out. หลังบอกลาคุโจคามาจิและคามิซาโตะอายาโตะมีอะไรอยากจะพูด อะไรกัน He น่ะ seems busy. น่า That จะ must ยัง be ไม่จบ true แค่ for นี้หรอกนะ anyone about to get married, right? It's a happy kind of busy, though. You're right. Kujo Kamaji is on cloud 9. What do you think, traveler? ถึงจะรู้สึกดีใจด้วยแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันทำให้รู้สึกข้องใจนะใช่ เพราะว่าแบบมันแปลกๆปะบอกว่า He chalked it up to her Alay, being alay, coy, alay. but that doesn't sound like the Hiragi Chisato I know. It bothers me also. But unfortunately, attempting to seek the truth of the matter would likely be fruitless. ทำไมล่ะ Yeah, how come? Whenever we come across stuff like this on our adventures, we always find a way to get to the bottom of it. I see. So that's how adventurers think. อ้าวแล้วอายาโตะคิดยังไงวะ In my opinion, we face two obstacles in this case. Firstly, we have very little information to go on, and I must be cautious about taking a stance. This makes it difficult to investigate. อ๋อให้พวกเราไปแทนไหมล่ะ Secondly, and more importantly, อ้าว the person involved doesn't seem to care. If we intervene without his blessing, good intentions may lead to catastrophic results. You do have a point. ก็ใช่ Kamaji doesn't seem worried at all. Everything in the world is intertwined. What looks like a simple outcome is often the result of multiple conflating reasons. Seeking the full truth would be a long and laborious process. It would be inefficient. นี่พูดจากประสบการณ์จริงใช่ไหมเนี่ย Sort of. I have to take this approach, or the work of the Yashiro Commissioner would never be done. My opinion is something like this. When something strange happens, instead of trying to find out what could have caused it, it is better to look at the situation itself. If the outcome is positive, and no one was deceived or harmed in the process, then it is acceptable. แต่เรื่องนี้จะไม่มีผลเสียจริงๆอะเหรอใช่ปะ We don't know yet. After all, we don't know what Hiragi Chisato's thoughts are, do we? ไม่น่าหวานจังวะ I have to say, I'm impressed by your Oh, ability to no, zero really. in on the issue from such a short meeting. Most insightful of you. You are thorough and thoughtful, just as my sister describes. But Chisato and Kamaji have already talked everything through, haven't they? นั่นสิ Only if we are to take Kujo Kamaji at his word. But there are two sides to every story. เดี๋ยวเราต้องไป I wish to know Hiragi Chisato's angle on ไป this. หาฮิรากิด้วย Makes Chisato. sense, but Paimon still doesn't quite get it. Don't worry about it. I was planning to visit the Hiragi clan to deliver my best wishes anyway. Let's take the opportunity to hear her thoughts. If she's as committed as Kujo Kamaji, perhaps they can navigate the challenges ahead successfully. But if not, อ้าว well, life isn't always a smooth journey. โอเค เราก็ไปสวนหลังบ้านเขาเลยสิคะ โอ้ฉันว่ามันต้องมีคอน FLICT เกิดตรงนี้แหละ เอ๊ะ ว่าแต่ฉันมีอิเล็กโทรกูลัสไหม โอ้ไม่มีเลย แต่เวล7มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก ที่จริงนะ ไอ้ทรายพวกนี้มันจัดยากมาก มันก็เลยเป็นของชนชั้นสูงชนชั้นสูงญี่ปุ่น There is still much to prepare for the wedding. ถ้ามันไม่ใช่ในเกมคือฉันจะด่าแล้วเนี่ยทำไมต้องลงไปเหยียบ Should we also invite some prominent business leaders who frequently visit Rito? At the very least, we should send them invitations. โอ้
เขาก็เลยคุยเรื่องงานแต่งกันนี่นะ Ah, hello there, Yashiro Commissioner. To what do we owe the honor on this fine day? As it happens, I'm here regarding the same wedding I believe I heard you discussing just now. I come bearing the felicitations of the Kamisato clan. Would Lady Hiragi happen to be available at this moment? Our lady is entertaining guests right now, and we're not entirely sure how long she will be. But please, do come in. We will arrange some tea and snacks for you and your attendants. Hey, Paimon is not an attendant! You misunderstand. These two are dear friends. Dear friend Kind. สหายคนสนิทเลยล่ะ We don't wish to impose. We'll just wander around in the general area. Apologies for the interruption while you're busy with preparations. Please, let us know once Lady Hiragi is available. โอ้เราไม่เคยเข้า Nonsense, ไปใน Commissioner. No imposition at all. This wedding is a joyful occasion, and all the other clans who serve the Hiragi clan are most delighted for them indeed. We're merely doing the best we can to make this wedding as grand an affair as possible. When the time comes, we'll invite everyone in the clan and even the general public to attend. That sounds splendid. We'll leave you to it. ทำไมทำหน้าเหมือนเป็นแอนิเมชันอยู่ตลอด Take care, หรือว่ามัน Commissioner. นุ่มเกินไป เลซี่มึนไปแล้วบ้าจริง Seems like you guys talked a lot without actually saying anything. Hence why I dislike small talk. Our timing was not ideal, but never mind. I spotted a stall on our way over where we can pass the time. ฉันอยากลองเข้าบ้านเขาจริ The ง owner ๆ always อย่า manages ปี to น come up with novel ideas. I'm one of his regular customers. เราไปเดินเล่นที่ริโตเฮ้ฉันไม่ค่อยได้มาที่นี่เลยบ้าจริงรู้สึกคิดถึงอยู่นะ Oh, it's Tomoki! Ah, it's you. Good to see you again. ไง Seems like you're always showing up with a VIP in tow. Oh? So you know the owner as well? Yup, we tried his dango milk a while back with the almighty Shogun in Inazuma City. ใช่ดังโง I นมดังโง see. เอ้ยฉันอยากกิน So อ่ะ you were involved มันน่า in กินนะ that. I'd caught wind of this dango milk, but I didn't know that it had anything to do with you two. เป็นเรื่องบังเอิญอ่ะ ใช่ I always Now, order one of his ไปเกี่ยว creative กับหลาย drinks เรื่องแหละ whenever I pass the stall. The flavor is always new and interesting. When I noticed he'd set up shop in Rito, I simply had to come by. Thanks to you all, my business is finally beginning to take off. More and more people are willing to give my creative cuisine a shot. It gave me the confidence to decide that I'm going to stick to creative cuisine from now on. On the one hand, I wanted more people to be able to try out my culinary creations. On the other hand, I wanted my customers to experience the joy of being creative too. So I gave it a lot of thought and finally came up with an all-new business concept. Sounds interesting. What is it this time? I've decided to give complete creative control to the customer. I offer all sorts of ingredients, and they pick and choose whatever they want to mix with their milk or tea. As well as dango, I now ฉั offer นอยาก rice กินทุก cake, อย่างเลย purple ไว้ดู potato สิ balls, แม้ว่า black มัน sugar, จะ and เห็นว่ามัน sunsettia. ปั้นชัดๆ แต่มันก็น่ากิน Maybe นะ go well with milk? Hard to imagine, but who knows? It could be delicious. What if I were to choose some ingredients you don't have here? Would that be okay? Well, I guess so. Any novel ideas you have, Commissioner, please feel free to tell me. I'll go buy the ingredients right away. นั่นสิ The whole อยา idea ก was ได้ to อะไร let วะ my customers express their creativity freely. So of course, I shouldn't place restrictions on the ingredients if I can help it. Excellent. There are a few things I'd like to try. Lavender melon, seagrass, and sea ganoderma. What? You wanna mix those with milk? I do indeed. Why? What's wrong? ไอเมลอน You อาจจะได้ really แต่ think ก็ that's gonna turn out tasting good? It's all about the experience. The taste is secondary. It's great to try new things. Traveler, any thoughts? อะไรคือซีวะ
ซีกราสไม่เอาเมลอนเถอะเมลอนมันน่าจะอร่อยสุดแล้วคือฉันไม่รู้ว่าลาเวนเดอร์เมลอนมันจะประมาณไหนแต่แบบมันอาจจะเป็นแบบกลิ่นลาเวนเดอร์ก็ได้เว้ยแล้วเรามือออกมาพูดด้วยนะน่าจะประมาณนั้นแหละ Sounds like a risky choice. Are you sure? Well, okay. Paimon will have the same as you. 3 milks with lavender melon, please. No problem. Give me a second. I'll have them ready in just a moment. มีน้ำแข็งด้วยนะ Here, your milk is ready. Give it a try. กิน Yep, just as Paimon suspected. Raw lavender melon does not taste good. I think it tastes all right. It makes me feel in touch with Mother Nature. You seemed pretty positive, but Paimon still thinks there are better combinations. Taste is your key concern, yes? Obviously, tasty ของกิน food and มันต้อง drinks อร่อย are some of สิเธอ life's most important pursuits. Well said. If I could say the same was true for me, I เรามี believe ของ I'd be กิ a น very content เราถือ man. ของกินอยู่ในมือแต่ทุกคนไม่เห็นนี่เราถือของกินอยู่ในมือทุกคนไม่เห็นแต่ตอนนี้เลยสิอยากกินมากๆเลยมีเรื่องให้ตะโกนมากเกินไปสินะโอ้ Yes. No one has unlimited energy, and I try to conserve mine for the things that really count. To create some mental breathing room, I try not to overthink the less critical matters. Having my sister attend public events in my stead and having Toma as housekeeper has also been a great help and allowed me to focus. มันจะเย็นแล้ว We're เนี่ย just passing the time here, though, right? Is there anything else to think about than what we're doing right now? นั่นสิ One or two things. Let's continue this discussion somewhere else. โอเคเราไปที่อื่ I นกันเถอะ noticed something before we left the Hiragi clan's residence. ทำไมล่ะอะไรล่ะกำลังพบใครอันล่ะ It was just a small detail. I was curious to know their thoughts on the wedding, so I asked them about it. Naturally, they responded that all other clans are happy for the Hiragi clan. But that's not the truth. What do you mean? Hiragi Shinsuke is still in prison, meaning the Kanjo Commission is the least stable in the Tri-Commission. Hiragi Chisato is the sole remaining pillar of her clan, but now she plans to marry into the Kujo clan. If I belonged to one of the assisting clans to the Hiragis, I would not be feeling optimistic about the future. But they didn't mention a word about that. They simply said they were delighted for them. These are not unintelligent people. I highly doubt it is because they simply do not realize. I imagine they didn't want to discuss family issues in front of outsiders. But still, the more I think back over that conversation, the more it doesn't sit right. Keep a close eye on them, Hisashi. Yes, sir. โอ้ฮิซาชิมาจากไหนวะเนี่ย This is one of my most trusted members of the my Shimatsu God. clan. He's been quietly Shut watching up, out Jai for us Magana. this whole time. Merely doing my duty, sir. Keep a close watch on the clan representatives we met today. Well received. I'm on the case. Oh, and I almost forgot. That milk I just had? Please order one more and deliver it to Toma. As you wish, sir. เอากลับไปฉันว่าฉันก็ว่าเกว่าเกรซกำลังพูดถึงอะไรขอโทษนะโทมัส Sir Kamisato, Lady Hiragi's previous engagement is now concluded. She's waiting for you in the courtyard. Thank you kindly. Let's go and see Hiragi Chisato. ไปกันเถอะทุกคน ว่าแต่ Thanks for coming. Hope to see you again. Maybe this whole creativity theme really will work out. no อย่าคิดจะขายลาเวนเดอร์เมลอนให้กับคนอื่นเลยได้โปรดแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามันรสชาติประมาณไหนแต่แค่คิดถึงแบบอะโวคาโดฉันก็ไม่ชอบ อันนี้มันแล้วแต่คนนะแต่ก็หน้าตามันคล้ายอะโวคาโดไงแม้ว่ามันจะเป็นเมลอนเมลอนก็ตามแต่มันน่าจะไม่อร่อยจริง สวัสดี
Chisato? I heard that Sir Kamisato had brought some guests, but I didn't know it was you two. Oh. It's been a while, Lady Hiragi. How have you been faring? This is a rare privilege, Sir Kamisato. It is not often that I have the chance to meet you, let alone here in the comfort of my own home. I'm doing very well indeed, thank you. You must be so busy. Thank you so much for taking the time to come and congratulate Kamaji and I. It really means a lot. But of course, the Tri-Commission are the servants of the Shogun, and we should look out for one another. In fact, we visited Sir Kujo just now. It's clear that he's very much looking forward to the wedding. Perhaps his joy is infectious, for I am now feeling rather elated myself. I sincerely wish you a joyful wedding and a blissful marriage. Thank you for your kind words. This was not an easy decision to make. We will both have to work harder from now on. I'm sure the news will cause something of a stir. But come what may, we will stand as one and face whatever the future throws at us, together. Sounds like things are pretty tough for you, Chisato. Yes. เราจะตบมืออะ To be honest, I'm still a little nervous about it all. But Kamaji has been so supportive. His promises have comforted me a lot. It sounds like you have some considerable reservations, Lady Hiragi. Yes. Well, there are so many things I need to consider. In case you were wondering, I was not actually entertaining VIPs just now. I was in fact meeting with one of the Kanjo Commission's officers, Shinojo. Oh! Really? Oh. Him? Huh? Shinojo. Huh. He charged in all of a sudden and said that he had something very important to tell me. He didn't mince his words. Basically, he doesn't want me to marry Kamaji. สุดท้ายก็ทนไม่ไหวนั่นสินะ He has always been a calm and contained person who never acts out of line. I was quite shocked to see him so agitated. But despite all that, what he was saying made a lot of sense. He thinks that now is a bad time for this wedding to happen. He pointed out that I am like the final pillar propping up my clan. If I marry into the Kujo clan, that pillar is taken away. There will no longer be a voice of authority in the Hiragi clan. And it could be a disastrous move for my personal image, too. It's just two families becoming one big family, though, right? What's the big deal? Traditionally, in Inazuma, clan affiliation influences every facet of life. After the wedding, Lady Hiragi will belong to the Kujo clan. มันไม่ใช่แค่แฟมิลี่ The Kanjo Commission's attitude toward you may undergo some significant changes thereafter. Precisely. This is a terrible thing to be saying, but I'm starting to have second thoughts. Maybe I went along with it all too easily. Maybe I allowed myself to be pushed into this. I'm so sorry. I can't believe I'm making my guests listen to me complaining. No problem at all. The Yashiro Commission has a duty to listen to you. Now that I've heard your concerns, I should offer to help you as best I can. For instance, by helping you gather your thoughts on the matter. Now, we heard from Sir Kujo that his decision to tie the knot was prompted by a letter he received from you. But we've also heard that you did not write that letter. Oh. Sir Kujo thought that perhaps you were just being coy. Oh, dear. Perhaps I should have kept that part to myself. What? But that was... It was just a prop in his playful proposal, wasn't it? It was clearly purpose designed, what with all the fancy lettering and so on. Fancy lettering, you say? So I am to understand that had it not been for this letter, you two may not have chosen this moment to be wed? When it comes down to it... Yes, I think so. Oh, do you mean to say that this letter is not what I thought it to be? Sir Kujo maintains that the letter was penned by your hand. Huh? But then... How did...
Either way, it's wonderful to see how much you both trust one another. In Oh that my sense, you God. could say that the คือจะทำ origin บ้าน of เขา the แตก letter หรือ is เปล่า ultimately not of great importance. บ้าจริง Who knows? Perhaps Sir Cujo was the one being coy. After all, he had no particular reason to be forthcoming with us about the details of his playful proposal. Oh no I understand. As you say, ultimately, the origin of the letter doesn't matter. But my position does matter. Kamaji and I thought that we needn't worry about anything that lies ahead because we can face it all together. But now, Oh my god I think I should give it some more thought. Marriage is the most important decision of your life. Don't let yourself regret it. It is also part of the Yashiro Commission's job to help people through difficult times. I say this as an advocate for you personally, and for the Hiragi clan. Please, do not be compelled by circumstances to make any decision that goes against your will. To be together with the one you love มัน is มี a ตื้นลึก sacred หนา thing. หนาบางมากกว่า It ที่ is คิ my ด earnest wish that both of you may enjoy a bright and beautiful future, not a bittersweet one. I'll take to heart every word you have said to me. I can't thank you enough, Sir Kamisato. I'll think very carefully about your advice. All that matters is that you follow your heart. Since you'll be needing some time to think things over, we will excuse ourselves now. Oh, wait. Let me see you out. Thank you, Lady Hiragi, but there will be no need. Traveler, let's find somewhere to talk. Oh เราควรเปลี่ยนไปกับตอนกลางวันกันไหมกลางคืนมันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ไม่ใช่อะไรนะเราคิดว่าแบบอาจจะมียุง แต่เราก็นั่งคุยกับเขาทั้งคืนอยู่แล้วนะเอ้าไม่เป็นไรหรอกโอเค let's go ตรงนู้นก็ยังดูเหมือนมีพายุอยู่หรือว่าควรไปกลางคืนปะเป็นตอนเย็นแล้วกันอะตอนเที่ยงอะตอนเที่ยงแล้วกันนะ ไม่รู้จิตใจไม่รู้ว่าจะเอาเป็นตอนไหนดีตุ๊ช่วงนี้ก็คือช่วงเนื้อเรื่องล้วนๆนะคะทุกคนตาโอ้ my god ออกมาขนาดนี้เลยล่ะHello. Hiragi Chisato is on a totally different page than Kujo Kamaji. Uh-huh. Ayato, why did you give her such vague suggestions? Couldn't you just have told her what you'd do in her position? Because Paimon's pretty sure you have an idea. I've said everything I can, given the Yashiro Commission's stance. Interfering too much with other commissions' domestic issues will only create trouble. The more I think about it, the stranger this all seems. But Hiragi Chisato has yet to see it. We must be vigilant. Strange? In what way? Someone wants Hiragi Chisato to be married as soon as possible, and if my guess is right, it is someone from within the Kanjo Commission. This person is presumably also responsible for the mysterious and misleading letter. Think about this. A lowly officer is greatly worried about Hiragi Chisato's future, while the heads of the supporting clans ostensibly have no concern at all. It doesn't add up. When someone's words and actions do not match, you need to infer their intentions from their behavior. Oh. Yes. It's a smart มี strategy, คนอยากจะให้ far superior to the one adopted by the Tenryou ชิซาโตะ Commission's ตกที่ Takatsukasa นั่ง clan. ลำบากล่ะ Even had the forged letter failed and been seen for what it was, there would have been no repercussions. They could simply have explained it away as a misguided but well-meaning matchmaking attempt by a member of the family. But if the letter were to achieve its goal, as it has so far,
the perpetrator would successfully weaken the Hiragi clan without ever having to lift a finger against them, all under the guise of simply encouraging a wedding. With Hiragi Chisato having married into the Kujo clan and the head of the Hiragi clan in prison, challenges to the Hiragi clan's leadership would begin to emerge throughout the ranks of the Kanjo Commission. Eventually, another clan would take the Hiragi clan's place. เป็นสมมติฐานที่สมเหตุสมผลมากใช่แต่ยังไม่มีหลักฐานนะ Actually, we have evidence. His name is Shinojo. Shinojo? Shinojo? La. Should be back by now. Yes, sir. That's the second time you've done that. โอ้เขาเป็นนินจาเหรอ I cannot ป้า deal จริ with ง this. ว้าวฉันเพิ่ง Did เห็น they take one of the Kanjo Commission officers away? Yes. His name is Shinojo. As I expected. They cannot afford to let this opportunity pass them by. They have to act now while the Hiragi clan is at its weakest. Hiragi Chisato had been persuaded by Kujo Kamaji, and the wedding was sure to go ahead. But after Chisato's meeting with Shinojo, she began to have second thoughts. In their eyes, Officer Shinojo has interfered with their plan. But why did they suspect him and not us? Someone was eavesdropping on our conversation with Chisato the entire time. That's why I was a little reserved. No way. Whew. Lucky Paimon didn't say anything stupid. But Chisato got what you meant about the letter though, right? I think so. But whoever is behind this will not allow their plan to fail now. They will not be inclined to respect Hiragi Chisato's own wishes. Her stance was so passive that she was easily manipulated, treated like a pawn, with even her marriage becoming a battleground for political power play. Despite all of this, she still believed that a happy future was awaiting her. When she formally marries into the Kujo clan, she will lose her title as daughter of the Hiragi clan, her position in the Kanjo Commission, and above all, her independence. Marriage is such a trap. ต้องใช่แล้วต้องไปหยุด Easier said than ใช่แล้ว done. The perpetrators are manipulating everything from the shadows, letting unsuspecting pawns do their work. This is what makes their approach so smart. We, meanwhile, are out in the open. If we attempt to stop this wedding from happening, we will become the villains of the story and face immense public backlash. So what are we gonna do? At this stage, if the perpetrators wish to maintain control over the situation, their only option is to come out from the shadows and bare their fangs. I will wait for that moment to arrive. But first things first, we must go and rescue Shinojo. He has done nothing wrong and does not deserve to be punished. Tell me where Shinojo is. We'll head off right now. เราต้องไปปกป้องใช่แล้ว ขอบคุณสำหรับแชร์นะคะไปได้thank you โอเคเราต้องไปช่วยชิโนโจใช่ไหมชิโนโจอยู่ไหนนะชิโนโจอยู่อยู่นู่นเลยเหรอดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับ follower สวัสดี follower ใหม่ด้วยนะคะจะพูดขอบคุณหรือสวัสดีสวัสดีแล้วกันสวัสดีครับผมกำมาแย้จะเล่นไปตาจะหลับแล้วเล่นจะเล่นยังไงให้มันตื่นเต้นได้แล้วเนี่ยก็มันเป็นเนื้อเรื่องฉันต้องว้าวเหรอฉันก็ไม่ได้อยากจะขนาดนั้นนะบ้าจริงนายเล่นกำลัง observe เนื้อเรื่องนะคะ จะได้มีความอินมาที่นี่เหรอ What are you doing? Release Shinojo this instant! ซาบุรากิชินยะโอเคเราจะจำนายว่าชินยะละกันนะ Stop this at once. It's the Yashiro Commissioner. Well, we take orders from our master. No one else. Really? Then please, excuse me. Excuse me ว้าว
ว่าที่ใช้นายแล้วล่ะ Who goes there? Cascade. I won't forget this. Lament. โอ้กดผิด แต่ก็ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน Worthless. ฉันกดผิดไปใช้เซียวอ่ะ งั้นเราใช้อายาโตะให้คุ้มกันแล้วกันนะ Withdraw. เถอะว้าวฉันยังไม่ได้ใช้อันติดเลยนะ Last. Let's go. บ้าจริง พวกเราไปกันเถอะ We must report to Master right away. Hey, get back here! No need to follow them. เออ We need bait to catch the fish anyway. Leave the— I think I saw a key fall to the ground during the fight. Let's free Shinojo first. But yeah. in all the chaos, it must have been kicked to one side. Where did it end up? ไปไหนนะ It's a tanuki? Oh, don't tell Paimon that the tanuki took it! Let's follow it and see. นุกิเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอนุกิเท้าดังค่ะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลทานุกิจริงด้วยอะไรอ่ะ ใครก็เรียกผมว่าชินยะ แต่นามสกุลมันอยู่ข้างหน้า เอ๊ะเราไม่ต้องเรียกชื่อกันล่ะ เราต้องไปไหนนะ ไม่ร้องต่อแล้วเหรอ เอ๊ะอ้าวทำไมทานุกิมันไม่ทานุกิเฮลโลแล้วเราควรไปข้างในฮัลโหลนี่หรือเปล่า ไม่ใช่เนี่ยเหรอ โอเคค่ะ ก็อยู่ตรงนู้นอ๋อต้องมีอันนี้หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่สิ นี่ไงกุญแจโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้คุยอะไรกันน่ะแล้วไม่ Oh, thank the gods you're here. Please help me. จริงฉันไม่ได้กะจะคุยกับนายก่อนนะ แต่ก็ โอเค เปิดประตู Thank you. Thank you. It was Hello. terrifying. They said they were gonna throw the cage into the sea with me still inside. Oh my god แย่มาก Oh, wait. You have to listen to me. Lady Chisato's wedding. It's all part of a scheme. Someone's trying to use the wedding for their own ends. Calm down, Shinojo. It's okay. We know about all that. Huh? Our suspicions were roused to this possibility, and so far, everything is unfolding rather as we expected. Those behind this plan are not going to give up easily. Their next move is imminent. We must devise sufficient countermeasures. Yashiro Commissioner, you're personally going to take action? This situation has consequences for the whole Tri-Commission, and the stability of all Inazumas at stake. My hitherto neutral stance ends now. The almighty Shogun has always despised these pathetic มาแล้ power วค่ะขอโทษ games. ที่มาสายไม่เป็นไร As a commissioner, เรายัง I am a servant อยู่ of the อีก Shogun, น่าจะนานอยู่ and นะ it is therefore my duty to handle these tiresome matters on her behalf. That's true. Shinojo, don't return to your post แล้ yet. วก็ยินดีต้อนรับ Find somewhere safe and stay hidden. Traveler, Paimon, let's get out of here. Well, if it isn't the Yashiro Commissioner.
เผยตัว I แล้ว hear เหรอ you showed up here with no explanation and attacked my men. You wouldn't happen to be carrying out some sort of secret mission, now would you? I heard that someone was taking the law into their own hands. As a responsible official of Inazuma, I could not in good conscience stand idly by. Shinojo may be your retainer, but the law does not grant you the right to abuse him. Abuse? Nonsense. I was just teaching him a lesson. nonsense Out of nowhere, a Official low-ranking yao officer bai. decides to barge in on Lady Hiragi song. and start spouting out the most Song absurd quét and nha, song quét insulting cái đoạn. nonsense one can imagine. A truly egregious loss of decorum. I dare say, the poor lady was terrified. So, you're saying that you know absolutely nothing of the reasons for his actions. Oh. Because otherwise, why would you describe it as out of nowhere? Two people from two different clans are getting married. That's all there is to it. And yet this young gentleman took it upon himself to fabricate a nonsensical disaster story around it. How should I know what he was thinking? Even if she marries into the Kujo clan, Lady Hiragi will always be the daughter of the Hiragi clan and the most distinguished member of the Konjo Commission. We are, and always will be, her loyal assistants. It's our duty to see that she never has to worry about anything. Loyalty and duty are our guiding principles. Not only did this guard show no regard for either, he went out of his way to upset our lady. ตัวประกอบหล่อดี How could one do such a ตัวประ thing? กอบคือตัวไหนวะ Even if we put it down to a rare moment of impulsivity. I have to say, I'm surprised to see one of such noble ตัวประกอบบางตัว standing ก็หล่อ as จริงนะ yourself rushing to his defense. Darn it! This guy is good. Annoyingly good. หน้าแปลกจริงๆ Funny. I'm suddenly reminded of an anecdote I'd like to share with you. There's not been a dull moment since I took up my post in the Yashiro Commission. Every day I've been exposed to new and fascinating things. For instance, a merchant from abroad once told me about a curious kind of bird with the most extraordinarily long tongue. So long, in fact, that you can tie 2 knots in the portion of it that extends out of its beak. I'm sure someone as erudite as yourself could be able to guess what people do with these unusual avians. Keep them as pets. You'd think, wouldn't you? But there's a catch. You see, this bird is of no use to humans whatsoever, and certainly doesn't make a suitable pet. If you catch one, the best thing you can do is actually cut its tongue off and throw it out of the window. The reason they give is this. The longest tongue has the most to say, but don't be deceived as it chirps away, lest the song it sings lead you astray. หนูไม่รู้นะหนูไม่เห็น I say, Yashiro อีก Commissioner, ใจก็ไอ้ are ตัว you อีก here ใจก็ simply อยาก to จะ mock the Konjo กด Commission? อายกะ Far from it. Hello In my สวัสดี mind, ค่ะ the Konjo Commission is made up of honorable individuals, upright and forthright, conscientious and loyal. It is unbecoming of such people to resort to lies, deception, and filibustering, all as part of a plan to remove Lady Hiragi from her position in the ฉันกลัว Konjo ชุดเขา Commission. เปื้อนจังเลยแต่ก็ Yashiro Commissioner, มันไม่เกี่ยวกับฉัน please don't make accusations without any evidence. The evidence is standing right in front of me, is it not? I have a credible witness who can confirm you were quick to try and make him disappear as soon as he said something that you did ที่ not ไม่ได้นอน like. ดึกนะในที่นอน Dear me. นอนเกือบ I เช้า can't believe the Grand Matsura clan is Eh? now represented by someone with less of a sense of loyalty than even an ordinary servant. You studied hard and took a government position, only to make it to where you are now just to play ใน these ท่านบ้าน petty เขามี power สติ games ช่างเป็น behind the ผู้ชาย scenes. ปาก I'm not sure Cái whether này it's because tình you're bập smart thì- enough to play the system or too foolish to know any better. In your years of service to the Shogun, not only have you managed to glean nothing good from the people around you, you have also let yourself be blinded by self-interest. And now you have ruined your once bright future. I'm not angry, Mr. Matsura. I just feel sorry for you. I just feel Is that sorry right? to you. Then tell me, if you're so bright, what exactly do you think you can do to me?
This is at most a Conjo Commission issue. We'll handle this amongst ourselves. You are reaching rather outside of your bounds, Yashiro Commissioner. If you seek to involve yourself in other clans' affairs, might I be so bold then as to question your motives in doing so? I think you are simply opposed to an alliance between the Conjo Commission and Tenryo Commission, because the new balance of power in the Tri-Commission would be a threat to you personally. So you come here with an elaborate excuse to try and break up this marriage. So, that's how you view it. Well, I have to admit, you clearly are far more talented than I at monitoring the power balance within the Tri-Commission. Let me be crystal clear. This wedding is going to happen, and nothing is going to change that. The notices have already been sent out. All of Inazuma City knows about it now. Most of the public weren't aware that Kujo Kamaji and Hiragi Chisato were courting. But you can bet it's all anybody's talking about now. Once the notices go out, that's it. The wedding is a sure thing, even if it hasn't happened just yet. I see. It seems like I was wrong. So suddenly we see eye to eye? I had expected you to at least be smarter than most. แต่หวัง C6 ตั้ง But it seems that I was gravely mistaken. ตั้งนานเลยนะ Misato Ayato! ต้องเก็บนาน ไม่ก็ How dare you! ไม่ก็ซื้อเลย You made your move. Now, I suppose it's time I made ไม่ก็ต้อง mine. What do you mean? ต้องเปย์สุด Do ตัว you seriously think this marriage will bring the Kanjo Commission and the Tenryo Commission together? Isn't it at all possible that the Kanjo Commission becomes marginalized as a consequence of this union? Goodness me. Well, I've learned a great deal from talking to you. That will be all for now. If you would excuse me, I shall take my leave. เดินออกซีนแบบเก๋ๆสวย Hey! Hey! What was all that? Paimon didn't follow at all. ๆเหมือนกัน They had their scheme, but fortunately I was prepared. As I said, they ended up coming out from the shadows and revealing themselves. Let's see how things are in Inazuma City. Then, I'll take you through the details of my plan. โอเคเรากลับไปที่เมือง นี่ไง จะเป็นเสียงไทย มันมีเสียงไทยด้วยเหรอ มันไม่มีเสียงไทยนะ ถ้าจะมีเสียงไทยนี่ฉันคง ไม่ชิน ไม่นะ ทุกคนรู้เรื่องแล้วเหรอ Look at this. The daughter of the Kanjo Commission's Hiragi clan and the master of the Tenryo Commission's Kujo clan are getting married. Yay! Sounds like an all-around perfect match, don't you think? For sure. I'm just surprised. It seems very sudden. I hadn't heard a single word about it until now. Good luck to them, I say. I'm sure it must have been a hard decision. Looks like the wedding is definitely going ahead. ใช่ไหม ทุกคน It's รู้ still เรื่องแล้ว too เนี่ย early to make that conclusion. Our adversary wants to push this marriage past the point of no return. However, we can still beat them at their own game. But only if Kujo Kamaji is willing to help us. เราต้องไปคุยกับคูโจคามาจิอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เราเดินมาเพราะว่ามันใกล้นิดเดียวเลยเดินมาดีกว่า ไง Welcome. I just heard that the news of my wedding has been officially announced. Oh. It seems so sudden. I wasn't ready yet. Oh. Yeah, about that. It's kind of complicated. I see. So someone's trying to take advantage of our marriage. If you proceed with the wedding,
The repercussions for you are likely to be minimal. But we must take Lady Hiragi's situation into consideration. I've previously considered this possibility. But in the end, we're getting married for true love. And I've promised her that I'll do everything in my power to protect her. I understand where you're coming from, but to be frank, she should not need your protection. Or, to put it another way, you have tacitly admitted that Lady Hiragi will need your help to get through the hard times ahead, which perhaps suggests that, deep down, you realize all she stands to lose. Oh. I don't mean to criticize you. It is natural to want to protect our loved ones. You're an intelligent and gentle person, and I'm sure you would have been able to think about this more objectively were you not so emotionally involved in the situation. I'm sure you admire Lady Hiragi for being the independent, gentle, resilient, and strong-willed person she is. For the sake of marrying you, this wonderful woman will become someone who has to depend on you for the rest of her life. Are you really okay with that? I love her with all my heart, and would do anything to make her happy. That's why I cannot abide to see her suffer or be manipulated by other people. Yashiro, Commissioner, you're right. It was naive and selfish of me to take things this far. But it's too late now, isn't it? There are notices everywhere. I have a plan, but it needs a villain. Sir Kujo, in order for my plan to work, you and I must both play the role of antagonists. But it is not without its risks. Are you willing to help? If there's a way to salvage this, then let's hear it. I've told the people at the Kanjo Commission that the marriage isn't going to unify the Kanjo Commission and the Tenryou Commission. On the contrary, it's a terrible idea that will marginalize the Kanjo Commission. The context for this is that they are planning to use this marriage to bring down the Hiragi clan. And the key to their success is coming up against no resistance to the marriage from the Tenryou Commission. But what if we were to imagine for a moment that since the affairs of the Vision Hunt decree, the Tenryou Commission has been planning to make a move against the weakened Kanjo Commission? The only reason you have been hesitant to act since taking over the Tenryou Commission is because you care about Lady Hiragi's feelings. And so, your plan is to liaise with the Yashiro Commission to marry her and bring her out of the Kanjo Commission as soon as possible. Once that is achieved, as the person in charge of the Tenryou Commission, you no longer have any reason to hesitate. I see. This is an ingenious plan. It takes advantage of the situation perfectly. แต่แล้วฮิรากิชิซาโตะก็จะกลายเป็นคนที่ขาดไปไม่ได้เด็ดขาดใช่ Exactly. Our purpose is to change Lady Hiragi's position from an unnecessary burden to an indispensable asset. By doing so, we can even strengthen her position in the Kanjo Commission. Once our adversaries realize how the network of connections behind the scenes really looks, they'll do their utmost to stop this wedding from happening. Then, we simply leave them to clear up the mess they've created. Got it. So the network of connections? This is all way too complicated for Paimon. Can you just tell us what you need us to do? We have to make sure that the behind-the-scenes story comes to the attention of our dear friends in the Kanjo Commission. Matsura, with whom I spoke earlier, will now be fearing the worst. No doubt he'll be on the lookout for the first sign of a crisis. In that case, he will almost certainly have placed informants throughout Inazuma City. What we need to do is to use these informants as a breeding ground for our fake intel. Sir Kujo, there are certain things that I need you to attend to personally. It's almost time. My ninja has located one of the informants. Let's go and see if he'll take the bait. Oh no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 . ฉันต้องทำเควสตำนานลี้ลับก่อนเหรอฮะ
ำยังไงชื่อทำเควสระดับตำนาน2 อันในวันเดียวแล้วก็มีเควสระดับเทพเจ้า1 อันเหรอบ้าจริงจะจบวันไหนวะเนี่ยไม่น่าดองไว้เลยบ้าจริงมันทับกันได้จริงๆด้วยนะเนี่ยมันทับลายกันฮัลโหลงั้นเราแวะมาเควสนี้กันแล้วกันนะ Paimon wonders if they have any new books in. The one we read with A that time was pretty cool. เราไปหาแย้ก่อนแป๊บนึง Come on, this is a no-brainer, man. There's only one thing worth wishing for, and that is a ton of Mora. But the exam's next week. If I fail again, I'm seriously done for. I'm better off wishing that my exam goes smoothly. Oh. It's just an exam. Trust me, there's no problem you can't solve by throwing Mora at it. If it doesn't work, then just keep throwing till it does. What are they arguing about? It's quite a spirited debate. เราเป็นคนที่ขี้เผือกเหมือนกันนะ You guys don't know? อะไรอ่ะ You need but stand on this land at midnight, lower your head and recite a special incantation, then your wish will come true. เป็นฉากจากนิยายเหรอ Looks like you guys really aren't in the loop. This, my friends, is the next big thing. A highly effective wish ritual guaranteed to make your wishes come true. A wish ritual? That actually works, right? Even Paimon knows that's just not how the world works. นั่นสิ I didn't believe it at first either, but that changed when it worked for someone I know. Huh? It's this guy called Kunihiko. He's practically always been unemployed, wastes his days away, and he owes a lot of money. Like a lot. But get this. I don't see him for a few days, and suddenly I find him dressed to the nines and feasting at a high-class restaurant. I heard it directly from him. He used this wishing ritual, and the next day he woke up to find his whole bed filled high with Mora. ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วฉันจะทำงานเพื่อ The อะไร bed was filled with... Wow! เดี๋ยวมันใจเย็นลูก Of course, I'm sure the part about waking up lying on a bed of Mora is a bit of an exaggeration. Whether you believe it or not, it's not exactly a difficult ritual. It can't hurt to give it a try, right? If you're still feeling skeptical, just ask around. There are a lot of very compelling stories going around these days. Really? Well, come on! Let's go ask around right now, shall we? Well, if it really is true, then just think of all the Mora Paimon could... Oh, and you'd finally be reunited with your twin too! Let's go! เมื่อกี้เรากินน้ำนะป้าจริงเราต้องทำอันนี้ก่อนจริงๆเหรอหรือว่าเราทำแล้วโอ้อันนี้เรากลับไป เรากลับไปเควสเดิมแล้วนะคะก็คือเควสงานแต่งงานเควสระดับตำนานของอายาโตะใช่ปะโอเค let's go That person is one of Matsura's informants. Let's follow him. Be careful not to get seen. let's go follow แบบยืนจ้องอย่างนี้แหละ Did you see that? Sir Kujo Kamaji just came past here with a huge group of people. Could it be related to the wedding announcement? Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. เขาคุยกันดัง He and his men seem pretty intense at the moment. Isn't it all a bit excessive for a wedding? เขาจะเดินต่อเราแค่เดินมาเฉยๆบ้าจริงโอ้ no มองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นไม่มีใครอยู่แถวนี้ใช่ไหมฉันมาปีนบ้านเล่นอ้าว Seems like he's noticed us. ฉันก็แค่เปิด quieter.
ฉันแค่ปีนบ้านเล่นไม่ได้เหรอโอเคกลับไปที่เดิมโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยไม่มี That person is one of Matsura's informants. Let's follow him. มาอยู่ๆต้องชอบวิ่งกันด้วยวะOh no Did you see that? Sir Kujo Kamaji just came past here with a huge group of people. Could it be related to the wedding announcement? เรามาคุยด้วยได้ไหม Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. ถ้าทำเหมือน He and มา his คุย men กับ seem pretty intense at the moment. Isn't it all a bit excessive for a wedding? ใครจะสงสัยเรากัน เราก็แค่เดินมาเฮ้ยไปตรงนั้นดีกว่าเนาะ I want to try too. อะไรไม่มี Where'd he go? He was right there a moment ago. Seems he disappeared. That ไหน person ก็ is. ได้ Let's ไม่ follow him. ไม่ฟังแล้วอายาโตะขอโทษ Seems like he's noticed us. เห็นได้ยังไง Knew he should have been quieter. ต้องการอะไรจากฉัน That person is one of. Let's follow ไม่ him. ฉันไม่ฟังเธอแล้ว นี่ Did you see พูดกัน that? สิ Sir Kujo Kamaji Well, just yeah, came past here oh. with a huge group of people. ฮะจริงเหรอ Related to the wedding announcement? ใช่หรือเปล่าอ่ะ Maybe, but from the look on his face, it seems like something much more serious. ขอลองดูบ้างอะไรอ่ะ He and his men seem pretty intense at the moment. Oh. Isn't it all a bit excessive for a งั้ wedding? นสินะโอเคใช่ไหมใช่ไหมล่ะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ๋อทำไมต้องเห็นฉันด้วยโอ้เป็นอะไร He was right there a moment ago. That person is. Let's follow him. โอ้ฉันฟังกี่รอบวะเนี่ยกูแค่เดิน Seems like he's noticed us. เป็นอะไรกับฉันมากปะเนี่ย Knew he should have been quieter. ฉันก็แค่ That เดิน person is one of. Let's follow him. ทุกที่นายเห็นลูมีนเดินปกติไหมนะไม่มีฉันไม่เคยเดินปกติอย่างนี้มาก่อนเว้ยไงพวกนาย I want to try too. คุยกันเลย Did you see that? Sir Was it look Kujo nang la? Kamaji just came past here with a huge group of people. 1 2 Could it be related to the wedding See. announcement? 5 6 7 Maybe, Bad. but from the Ga. look on his face, Sip. it seems like Sip. something much more serious. 13 He and his Sip. men seem pretty intense at the moment. 15 Isn't it all a bit Sip. excessive for a wedding? 17 18ที่จริงมันก็ไวเหมือนกันนะเนี่ย I want to try too. 19ไงสวัสดีค่ะ Oh my god The Tenryo Commission has sent a load of people to Rito. I guess it must have something to do with the wedding. Oh I think in all there must have been about 100 people so far. หลบได้จริง That ๆอะไร doesn't เงี้ย sound good. What could be going on? อ้าวเขาคุยกันอยู่ตรง I นั้น hope it's just Sir Kujo Kamaji being เขาผูกเชือก overcautious. รองเท้าเหรออะไรเนี่ย Face the ground at the stroke of midnight. โอ้ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยล่ะ The news is spreading fast, but it appears Master's fears may be well placed. There's no way they sent this many people just to escort the bride. I have to investigate. อะไรวะ As expected. Let's follow him. นั่นไงมีใครไม่รู้อยู่ตรงนั้น Wow. It's like the whole Tenryo Commission is here. Oh Excuse me, has something happened on this road? I'm a businessman passing through, and it's a little disconcerting to see this place so heavily guarded. Ah, please don't be alarmed.
As I'm sure you've heard, the wedding of Sir Kujo Kamaji and Lady มัน Hiragi ดูเป็นเรื่องใหญ่ Chisato มาก will เลย take นะ place any day now. Sir Kujo decided to send for Lady Hiragi ahead of time and have her live in Inazuma City during the run-up to the wedding. I see. We are here to clear the way for Lady Hiragi. Not just us either. You'll see more Tenryou Commission members as you go further along. We're all here for the same duty. Isn't this a little excessive? Sir Kujo holds Lady Hiragi in the highest regard and wants to treat her with the utmost respect from beginning to end. I understand. Sorry to disturb your work. โอเคไปก่อนนะบ๊ายบายนะเลสบ๊ายบายค่ะบาย Oh Drat. It's exactly as Master feared. They say they're here to guard the road, but really they're poised to attack if Master doesn't allow Lady Hiragi to leave Rito. Wait, no. If Lady Hiragi does leave, they'll have all the more reason to strike. But we're in no state to defend against a Tenryou Commission attack. I must tell Master right away. ทำไมนายต้องพูดออกมา Again. That should do it. The seeds have been sown. In this atmosphere, mounting suspicion will nurture fear among the Kangjo Commission. Now, we wait patiently for it to grow and ferment. The calm before the storm is always the part that unsettles people the most. Are they really gonna own up and apologize just like that? If you're curious to find out, you can visit the Hiragi clan in Rito in a couple of days. I have some other business to attend to, so I won't be spending any more time on this situation. In any case, we've made our move. สวัสดีทุกคนที่ยังอยู่ It's นะคะ only a matter of time before they give up and surrender. แล้วทุกคนก็นอนดึกเหมือนเราเหรอ This is not my first time. Well then, goodbye for now. Goodbye. I truly hope that things will work out in Hiragi Chisato's best interests. เช่นกันครับผมบ๊ายบาย He left kind of abruptly. Are things really gonna turn out like he predicted? ฉันรู้สึกเป็นห่วงชิซาโตะนะ Paimon too. Well, let's go to Rito again in 2 days. 2 วันด้วยกัน เย้สวัสดีจ้า อันนี้อะไรอ่ะ ฮัลโหลไซเนอร์เหรอ ซื้อ โอ้มันคืออะไรนะทำไมฉันมี10 อัน งั้นไม่เอาแล้วกัน ไม่มีอะไร ฉันขอได้โปรดละโอเค อีก2 วัน งั้นเราก็ขอ speed forward 2 วัน อันนี้วันหนึ่งกำลังจะผ่านไปแล้วที่จริงมันก็นานเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นี่คือวันหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ อีกนิดนึง อีกวันหนึ่งโอเค2 วันแล้วยังอ่ะใช่ แต่เราควรไปตอนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ดังนั้นเรา ข้ามไปอีกอย่าช่วงเวลากลางวันเป็นสิ่งที่ดีสว่างมาก ทุกคนที่เปิดแสงไว้สว่างมากก็ต้องขอโทษด้วยนะคะอะไรอ่ะไง These people from the Tenryou Commission have been here for days now. I guess they're here to pick up Lady Hiragi. But why would it be taking so long? I heard that the Kanjo Commission suddenly said they don't want Lady Hiragi to leave. To be honest, I'd be hesitant if I were her. A crowd this size comes to Rito? Who knows what they could be planning? Shh, stay quiet. Someone might hear you.
Oh, right. Sorry. How did things get to this point? ต้องฟังคนคุยกันใช่ไหม If you want to taste Mondstadt's great wines, then look no further than Sailing Breeze. Oh my god สามารถ Oh my god ฉันดูเด็กเกินละมันก็เด็กจริงๆนะฉันใช้เดียวหน้าไม่ได้แดนที่ไลออนเราไม่เอาอ่ะโอ้แล้วก็แดนที่ไลออนโคตรแพงโอเคในบล็อกนี้ไม่มีอะไรแล้วมีเควสด้วยรับเควสแป๊บหนึ่งแล้วกันรับเควสแป๊บหนึ่งคนนี้คนที่หลีแย่ปะเราจำไม่ได้เว้ยแต่ชุดน่าจะประมาณนี้แหละเราแค่จะรับเควสนะเธอขอบคุณมากโอเคไหนก็จะฟังอยู่ข้างหลังเขาอย่างนี้ได้ล่ะ Hello. How may I help? พวกคุณทำอะไรกันอยู่น่ะปกติมันไม่มีคนของเทนเรียลเยอะขนาดนี้นะ We arrived here 2 days ago to escort Lady Hiragi to Inazuma City. Oh. Sir Kujo Kamaji gave us very strict orders, so we have to obey. But every time we attempt to receive the bride, the Hiragi clan always finds an excuse to delay things. Oh. Since we haven't fulfilled our duties yet, we decided to stay in Rito until Lady Hiragi is ready to come with us. We apologize. It was not our intention to stay here so long. We promise our presence here will not impact ordinary people's lives. We can only hope that the leaders of the Hiragi clan will start to cooperate soon. Okay. If this stalemate continues, who knows? Sir Kujo might give us orders to be less accommodating. Oh. แล้วก็ตรงนี้ How much longer does your master plan to hold them off? I have no idea. We're stuck in limbo here. Oh. Master's been very on edge these past few days. He gets irate over the smallest things and is suspicious of everything. He's been yelling at me a lot. I understand that he's anxious, but I mean, what can we do? I've told him before, never cross the Yashiro Commissioner. Yeah, good advice. With him, you just know that whatever he's doing, a lot of preparation has gone into it. If Lady Hiragi is really taken away, then what will the Tenryou Commission do? And what will the Yashiro Commission do? Maybe we should tell Master to discuss things with Lady Hiragi. Oh. Hiragi Chisato is now at the center of every conversation in Rito. By now, the Kanjo Commission probably knows how important she is. But what about what she thinks? ไปหาเธอกันเถอะนะ Let's go and see. นี่ไงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวปัตตีเลยลูมีน Traveler เดินบนสายได้ยังไงกัน มันเป็นเกมโอเคเราต้องคิดว่ามันเป็นเกม I assume you've heard about everything that's been going on out there. What on earth is happening? Don't worry, we can explain everything. So, what happened was... After the Tenryou Commission arrived, they suddenly became alarmed. They keep having secretive discussions and won't allow me to have any direct contact with the Tenryou Commission. I never would have thought that this was Sir Kamisato's plan. Now it all makes sense. I'm sorry. I haven't. Maybe there's no right or wrong decision. Maybe everything would be easier if I simply didn't have the choice. I used to tell myself things like this to avoid having to think about it. But once I saw the notices appearing out of nowhere on the streets, signaling that the wedding was confirmed, I didn't feel reassured at all. Instead, I felt a great sense of regret.
I keep thinking back to what Sir Kamisato said. This is supposed to be my bright and beautiful future. But what I can happily accept that if someone was trying to take advantage of my marriage, I should absolutely refuse to go through with it. But that's not the answer I'm looking for. And also, now that things have escalated to this point, it will be tricky to resolve. Ah, Lady Hiragi, here you are. You scared me for a second. I thought you'd gone missing. Oh. You. Wait, you're the ones who were with the Yashiro Commissioner that day. What do you think you're doing here? Are you trying to convince Lady Hiragi to leave? Calm down. They're my friends. They're just here to visit me. Friends? Are you sure? Just friends? Lady Hiragi, I told you already, these are exceptional circumstances. You need to be more vigilant in everything you do. You are extremely important to us, and to the entire Konjo Commission. Who's to say they don't have a hidden agenda? If you want to accuse us of trying to abduct her, just come out and say it. ความเกรงใจในตอนแรกหายไปหมดแล้วสินะ Don't be rude. You've been very highly strung lately, seeing everything as a threat. แม้แต่คำพูดของคุณหนูก็ไม่ฟังแล้วงั้นเหรอ Listen to me. I know all the ins and outs of everything that's happened so far. Her arrival might well be your very last chance to fix this. The present state of affairs in Rito shows me that the situation has escalated well past the point where you could hope to control it. If this deadlock continues any longer, we will have nothing to gain and much to lose. This is not an order. All I need you to do is give me an explanation and take responsibility for the situation. Understood, my lady. I shall discuss with the others right away. Excellent. Good job, Chisato. You handled that well. I was so nervous. But I thought things are now so critical that I should at least give it a try. And it worked remarkably well. นี่คือสิทธิ์อำนาจในการพูดสินะ Yes, well, let's wait and see what happens. I hope they provide a satisfactory response. ผ่านไปครู่นึงค่ะคนนั้นก็กลับมาด้วย We had a serious discussion and reflected on our mistakes. In all honesty, no one can handle the weight of the situation here. Everyone is besides themselves with worry. It'll drive us mad if it continues any longer. I'm so sorry. My actions were radical and duplicitous. I was selfish and ignored the greater good. And then I left the situation to fester. Would you please give us a second chance? For my lady's sake, please give the Konjo Commission another chance. ไม่บอกอายาโตะสิ I suppose you're right. The only person who can change the Tenryou Commission's mind will be the Yashiro Commissioner. We'll head off to the Kamisato estate shortly and beseech him to help us with the utmost sincerity. Lady Hiragi, might I ask you to join us? You are the most important person. Without you, we have no other way. เราต้องไปอายาโตะเหรอ ใช่ เราต้องเข้าไปหาอายาโตะอีกครั้งหนึ่ง By the way, aren't you a good friend of the Yashiro Commissioner? Please put in some good words for me. Let's go ตุ้มมาแล้วผ่านไปด้วยดีเว้ย Hello Yashiro Commissioner, I'm sure you've heard the news. The Tenryou Commission has now occupied Rito, refusing to leave until we hand Lady Hiragi over to them. I realize I have greatly offended you with my atrocious actions, and I realize also that this must sound like the very height of absurdity.
Please, have mercy, good sir. I'm sorry, Mr. Matsura. I'm exceptionally busy and have but a moment to spare before my next engagement. I fear this leaves no time for small talk. So, please, if you would be so kind, get straight to the point. I know our apology means nothing to you, but we really have nothing else left to offer by this point. I'm terribly sorry. Everyone in the entire Kanjo Commission now realizes the gravity of this situation. Lady Hiragi is indispensable to us. We promise to always support her. So, would it be at all possible for you to talk to Sir Kujo once more, on our behalf? You make it sound so easy. The Tri-Commission will be ridiculed by the public if we choose to withdraw the notices now and eat our words. What do you plan to do about this? To lose face for the Tri-Commission is to bring shame to Her Excellency. Are you and your associates ready to face the thunderous wrath of the almighty Shogun? We'll take full responsibility. We'll publish a new notice and hold a conference to explain the situation. We will make sure that the public knows this was all a huge misunderstanding. We'll do everything we can to minimize the impact. Everything we can. Master Matsura, you should have known it would come to this. Whatever were you thinking? But the Tri-Commission must always put the interests of Inazuma first, regardless of what Sir Kujo and I may feel at this present moment. If the situation in Rito is left to fester any further, things may get out of control. But Lady Hiragi and the inhabitants of Rito are innocent. If we fail to contain the situation promptly, the rumor mill will wreak havoc on the Tri-Commission's reputation. Try keeping a pet bird. You'll see what I mean. Songbirds who know how to hold a tune can be very pleasant to listen to, but they can also become irritating if they don't know when to stop. And as for the ones with excessively long tongues, well, they're so insufferable that they can't be kept as pets at all. But it doesn't take a moment to cut out their tongues and silence them for good. Yes, I understand. I've listened to your concerns, and I'll talk to Sir Kujo for you. But I can't guarantee that he will change his mind. I understand. Thank you for your help, Yashiro. All right, you ought to return now. I'm sure you have a sizable mess to deal with back in the Kanjo Commission. Okay, then please excuse me. Thank you once again, Commissioner. Wow. Ah, yes, Lady Hiragi. I have something to tell you. Would you mind? Oh? Why, of course. Sir Kamisato, you became a completely different person just now. It felt so intense. Unruly servants like him need to be severely reprimanded. As a commissioner, the almighty Shogun trusts me to do her will. I did as I should. But now, I'd like to take off my commissioner hat and share a personal story with you. Oh, please. I'd love to hear it. You must have heard that the Kamisato clan once went through an extremely difficult period. My father worked incredibly hard to compensate for the grave errors made by the Kamisato clan long ago and restore our reputation. The work took a toll on his health and ultimately led to his untimely demise. My mother loved him dearly. She passed soon after. This sudden turn of events dealt a heavy blow to the Yashiro Commission. Behind the scenes, things became very unstable. Everyone thought that the Kamisato clan had lost power. That made my sister and me nothing but burdens hindering the ambitions of others. It may sound preposterous now, but I assure you that is the truth of what the Yashiro Commission has been through. Oh, pretty similar to how the Kanjo Commission is now. Back then, I had no choice but to accept the position I was in. While I desperately looked around for powerful supporters, I endured smear campaigns and attempts to exploit me. I had no other choice. I had to honor my parents' dying wishes, and I also had a young sister to take care of.
I didn't mind what became of me, but my family. No one can ever be allowed to trample over my precious family. Fortunately, I persisted, and the Kamisato clan was able to survive this storm. I think I now know where my sense of loss and confusion was coming from. Shinojo once told me that he saw what was in me in a way that no one else did. That's why he couldn't bear to see me live the rest of my life depending on someone else. I thought the reason I felt unsettled was because of uncertainty over getting married. But the fact is, it's because I felt too young and inexperienced to handle the situation facing me. The reason why Sir Kujo was able to face the prospect of marriage so confidently is because he's prepared for anything. That's it. The situation I'm facing now is the same one he faced back then. When his clan was in crisis, he bravely drew his blade and challenged the almighty Shogun. And now, it is time for me to make a stand and become my own person. Let's go. Well said. I'm sure once you have grown and gained confidence, your father will be able to let go and allow you to decide how you want to live the rest of your life. It might not sound exciting, but this kind of personal growth is a necessary step in the pursuit of true happiness. And I'm sure I can get there. I will use this as an opportunity to take over the responsibilities of the Hiragi clan. I'll think about marriage again after everything is more settled. This puts less pressure on Kamaji, and means I can support and protect myself without having to worry about becoming a burden or dependent on someone else. My best wishes to both of you were and remain heartfelt. When the time comes for the wedding to go ahead, I will come to congratulate you once more. Thank you, Sir Kamisato. I am grateful for everything you have shared with me. Now, if you'll excuse me, I have a lot to deal with back home. Take care, Lady Hiragi. I'm confident that on your return, you will find your Kanjo Commission associates most receptive to your instruction. Yes, in fact, my recent experience suggests the same. Thank you once again. Wow. She really has the air of a leader now. คล้ายๆกับคาวาจิมากเลยพวกเขามาสู้กันมากคาวา That's จิ not ใช่ใช่ cute too, sir. Everyone thought there was no way out until you pulled that super smart strategy out of nowhere. Oh my In god fact, จริง counter-checking is a perfectly common maneuver in the game of chess. Our rival this time was easy to deal with. He was smart, but short-sighted, and sloppy in his execution. This outcome is entirely within my expectation. Even so, Paimon could never come up with a plan that cunning in a whole lifetime. นั่นสิ Anyway, it's kind of a relief to see that Chisato has decided to set the Hiragi clan straight. I agree. Stability in Inazuma benefits me as well. I wasn't about to pass up an opportunity to make less trouble for myself. ดังนั้นจุดยืนของคุณไม่ใช่แค่ต้องการช่วยฮิรากิชิซาโตะนั่นสินะ ใช่ Well, the fact is that I am first and foremost the Yashiro Commissioner. Perhaps for Master Matsura, power is his life's pursuit. But for me, nothing matters more than the stability of Inazuma. A stable nation is the prerequisite for a stable Yashiro Commission. Only then can the Kamisato clan and the other Yashiro Commission clans have a peaceful existence. But human desire will always be a factor in the equation. This is not the first situation of its kind, nor will it be the last. All I have tried to do is make sure the three parties to the Tri-Commission serve to restrain each other. Stasis is not the only form of stability. A balance of power leaving no room for maneuver achieves the same end. คานกับอำนาจคานอำนาจกันเองใช่ไหม Another positive outcome is that everyone recognizes how important Lady Hiragi is now. I think I did her a sizable favor in that regard. Dealing with the Hiragi clan will be much easier for her than navigating a new and unfamiliar one. There were so many things at play over this one wedding. Wait a second. You weren't trying to stop the wedding from the very beginning, were you? I thought straight away it was bad timing.
Nevertheless, everything I said to Hiragi Chisato was entirely sincere. If you choose to give up your stance on something once, you'll be having to compromise for the rest of your life. I didn't want to see her suffer because she didn't realize what she was getting into. Now, she has the chance to become her own person. Let's see who she becomes. Okay then, guess we'll have to wait and see. ไว้เจอกันใหม่นะ All right. Farewell, and profuse thanks to you both. I shall have to host you at the Kamisato estate when my sister is next available. Looks like everything's resolved. Masterfully done. Everything was perfect. Well, except for one minor detail. I somehow ended up with a glass of very peculiar tasting milk. Didn't you like it? I distinctly remember you saying you are quite partial to exotic flavors. Oh, my lord. The traveler had one of those as well. I'm sure she's made a great impression on you. The traveler did indeed play a critical role in this case. I'm sure both families would have been more guarded against me had she and her companion not been present. It wouldn't have been so easy to get to the heart of the matter. There you go again, my lord. Placing the focus on other people while discreetly performing your job to perfection. Naturally. Ah, yes. Now that we're both free, let's finish off that game of chess we started a few days ago. Oh เรามา interrupt หมากลุกไปนี่เนาะ yeah เราทำเควสตำนานนี่เสร็จแล้ว เย้ โอเคค่ะทุกคน oh my god ใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ใช่ 4 ชั่วโมง ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็บ๊ายบายทุกคนที่ไปแล้วนะคะเผื่อมาดูย้อนหลังก็อาจจะพูดอะไรเดี๋ยว โอเคค่ะ โอเคนั่นก็คือสตรีมเนื้อเรื่องของเกนชินวันนี้นะคะผมเดี๋ยวเลสลี่จะลองเคลียร์ลองอัพตัวละครนู่นนี่นั่นในเกนชินต่อไปเรื่อยๆนะไม่ฮานุกิฉันจะไม่ยุ่งกับนายแล้วก็สวัสดีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ทั้งคนที่ดูตอนนี้แล้วก็คนที่ดูโอ้ my god ทั้งคนที่ดูตอนนี้แล้วก็ดูย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะแล้วก็สวัสดีขอให้ทุกคนฝันดีนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกดาวที่ส่งมาให้วันนี้ด้วยขอบคุณทุกดาวจริงๆนะคะมันช่วยเลซี่ได้มากๆเลยสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะเลซี่ไลฟ์ในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ แล้วก็สามารถสนับสนุนเลสตี้ได้ในการส่งดาวหรือโดเนทที่ลิงก์ข้างใต้คำอธิบายได้นะคะโอเคค่ะส่วนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนฝันดีค่ะทางนี้เวลา5 ทุ่มครึ่ง33 นาที33 นาทีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ยังอยู่จริงๆนะคะโอเคสวัสดีบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายฝันดีนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะวันพรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะหาเกมอะไรมาเล่นกับเพื่อนนะคะหรือถ้าไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนก็อาจจะเล่นเดี๋ยวจะแจ้งให้ตอนเช้าหรือเที่ยงของพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะเจอกันวันพรุ่งนี้ 20:30 นะคะบ๊ายบายแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะลิซซี่จะโพสต์ให้ทุกคนขอเพลงเข้ามานะสำหรับวันอาทิตย์นี้ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะท่านี้แหละบ๊ายบาย I'm just a little bit tired, maybe a little too much, 'cause now it's hitting me harder, it's just a little too tough. It feels like I'm running from the world, just like I had something to say.
got me feeling like I'm never enough. Just say, what do you want from me? You give me nothing when I'm